Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu alad dini kullihi walau karihal mushrikun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. 'Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abirus sabil. Wa qala an-Nabi, man mata akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Aw kama qala alayhis salatu wassalam. Paganay ron, manga pagari ami, manga babay ami, na pangnin tano ko Allah a giyangkaya maana niyan na kiyasabapan sa kiyalimod tano imanto. Sabap sa giyangkoto aya maana niyan na kiyatangana o Allahu Ta'ala sangkoto a isa ko manga loks tano, odi na pagari tano. Na pangnin tano ko Allah a ba dn baloya o Allah a sorga so aya maana niyan na pakoboran iyan. Allahumma amin. Oriyan iyan na giyangkaya maana niyan na di tano di kapagintaw sa giyangkaya doniya na mabaloy so kaoyagoyag o manosiya a palaya niyan mipnalamat ko Allahu Ta'ala. Na ida giyangkoto a lalayon tano na aya maana niyan na pagaloy, na giyangkoto a kapagaloy o Allah, kiyaloy o Allah sa hadisul quds, a tig o Allahu Ta'ala, wajabat mahabbati, aya maana niyan na so a tig o Allah, giyangkoto a an-ni'matu minni, so a tig o Allahu Ta'ala, so kipmbgan ko limo, ni'mat na sangan akn, wa shukru minka, na aya bo sangan iyo na giya bo a kapanalamat iyo, a tig o Allah. So kapanalamat na dowa, shukru bil lisan, kapanalamat a nggolalan ko dila, di tano di katharo ko alhamdulillah. Ikadowa kapanalamat na shukru bil amal, giyangkoto a di tano di kanggalbka ko manga amal, na giyoto i di tano di kapanalamat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kiyaloy o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an a tig o Allah, "La in shakartum la azidannakum." Panalamat kano rakn, a tig o Allah, ka pagomanomanan ko rkano so manga limo akn. So antonaa bs i pnalamat ko Allah? Lagid a giyangkoto a lalayon tano pgaloy a giyangkoto a sakataw a aya maana niyan na waliyullah, sakataw a bai a so Rabiatul Adawiyah, na inipakaiza on o what is iman, antonaa i ptharoon a iman. Na aya tig o Rabiatul Adawiyah a ptharoon a iman na mabaloy so kaoyagoyag o manosiya a palaya niyan mipnalamat ko Allah subhanahu wa ta'ala. So giyangkoto a kiyaloy o Allah, "La in shakartum la azidannakum." Panalamat kano rakn, a tig o Allah, ka pagomanomanan ko rkano so manga limo akn. So kon so aya maana niyan na kaoyagoyag o manosiya na kailangan a mabaloy a lalayon iyan mipnalamat ko Allah. Pkagotm ka na panalamat ka ko Allah, maosog ka, panalamat ka ko Allah. Pkasakit ka, panalamat ka ko Allah, mapipiya ginawa nga, panalamat ka ko Allah. Adn a awid a akal ka, panalamat ka ko Allah, da a awid a akal ka, panalamat ka ko Allah. Adn a tamok ka, panalamat ka ko Allah, miskin ka, panalamat ka ko Allah. Apiya so kinisosong ka na mipnalamat ka pn anan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya so kinirpang ka na mipnalamat ka ko Allah. Ino oto na kagiya o di ka bo manalamat ko Allah, na da bo a ba ngka mipmbago ko andang a papasad ko Allah subhanahu wa ta'ala. So giyai, apiya ko so aya maana niyan na pawing na mipnalamat anan ko Allah. Apiya so aya maana niyan na kapkharibat ka na mipnalamat ka ko Allah. Apiya so kapkhalipat ka na mipnalamat ka pn anan ko Allah Ta'ala. Ino oto, opama na apiya so pawing na mipnalamat ko Allah. Oway, ka so pawing na isa nan pn a limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaya ka na limo pn anan o Allah. Ino oto na kagiya adn a di tarima sa pawing, adn a di tarima sa karibatan. Na opama ka da a pawing ka, na ikadowa ka a Tuhan a sojodan sangkaya doniya. Aya bo a da a pawing iyan na so bo so Allah Ta'ala. Aya da a karibatan iyan na so bo so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagid aya maana niyan na di mipanalamat so apiya antonaa onon i btad a ibbgay rka o Allah Subhanahu wa Ta'ala, odi na di ka pagintaw sangkaya doniya. So kon so aya maana niyan na manosiya na aya kon a da a lagid iyan a mala a di tano di mipanalamat ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, na giyangkaya kiyabaloy niyan rka a manosiya. Ino oto na kagiya da bo miyakapamangni ko Allah, ikadn ko na pagadn ako ngka bo, na baloy ako ngka a manosiya. Na kna man o ba di khagaga o Allah i sangkoto a kapagadn rka. Na pd ngka niyan sangkoto a pagadn na aya maana niyan na binatang. Magangon mambo so 20 a minutos. Kna ba oto di khagaga o Allah, aya maana niyan na sii ka niyan pd ko pagadn iyan a binatang. Ikadowa, aya maana niyan na da a lagid iyan a mipanalamat tano ko Allah. Na giyangkoto a kiyabaloy tano a bai, dato a adn a paratiyaya niyan ko Allah. Na isa pman ka da a lagid iyan a da a ba on miyakapag-apply ko Allah. Ikadn ko na pagadn ako ngka bo, na pd ako ngka ko pagadn rka a adn a paratiyaya niyan. Ino oto na kna ba di khagaga o Allah i sa giyangkoto a kapagadn iyan rka. Na apiya pn pd ngka niyan ko pagadn iyan a manosiya, na khagaga niyan pn a sii ka niyan pd ko manga taw a da a paratiyaya niyan. So kon so kada a paratiyaya, imanto na sakataw a ulama tano a inaloy niyan. Aya census o kadakl a taw sangkaya doniya na 8 ka bilyon. 8 ka bilyon. Na so a tig iyan so 8 ka bilyon, antaa ka kalawanan, na aya bo a Muslim on na 2 ka bilyon. 2 ka bilyon a Muslim sa giyangkoto a aya maana niyan na 8 ka bilyon. Na antonaa i miyasowa giyangkoto a 6 ka bilyon a manga taw a ba da on so paratiyaya? Di ngka katawan o di si ama ka, si ina ka, si karoma ngka, si wata ka, si babay ngka, pagari ngka, tngd ka minsan, siringan ka, na maapd sangkaya 6 ka bilyon a ba da on so paratiyaya. Antonaa i kiyambasa o Allahu Ta'ala o manga bai, manga dato a miyada on so paratiyaya? Antonaa i kaoyagoyag a ibbgay kiran o Allahu Ta'ala? Inaloy o Allahu Ta'ala sa Qur'an, tig o Allahu Ta'ala, "Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha." O, coba rin na di, tuman so 20 ka minutos, ma'am. Betul, ano ba? Ano ba? Taras tangan. Taras tangan. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. Giya i kiyapanotola on o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabnar a tig o Allah a miyadn kami sa madakl a naraka, ititilagad ami ko manga jinn ago so manga manosiya. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Adn a manga poso iran a da iran osara sa kabaya akn. Manga taw a aya bo inosaran ko gagtararab. Na adn a da i kaaksa niyan ko doniya. Gagtararab, aya na inigagtararab o pisakatawan. Na kakowa niyan ko parahiyasan ko doniya. Aya inigagtararab o pisakatawan. Na adn a da i kaya maana niyan na kitaliyadok iyan. Aya maana niyan na kaakra niyan ko pagadilan. pitibaran, pisosonan. Aya maana niyan na inadn sa giyangkaya doniya. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Adn a manga mata iran a tig o Allah, da iran osara sa kabaya akn. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Adn a manga tangila iran, da iran osara sa kabaya akn. Ulaika kal an'am. Lagid siran a tig o Allah o manga binatang. Bal hum adall. Kna a tig o Allah ka kiyasobsobraan iran pn so kaoyagoyag o aya maana niyan na manga binatang. So giyai, anda i kada kipowasaan o manga taw ko paratiyaya, na da lagid iyan a kapakadapanas sangkaya doniya, na aya mala na kapakadapanas ko alongan a maori. Antonaa i ptharoon a iman? Aya ptharoon a iman na giyanan so 99 a ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala na kasabotan akn, na go kasabotan iyo. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa taw a di niyan memorize so ngaran o Allah 99, na go di niyan mipagintaw, na ipatay a bago niyan sa alongan a maori. Ngaran o Allahu Ta'ala a 99. Giyangkanan a 99 a ngaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan a giyangkoto aya maana niyan na kasaboti ron o pizakatawan. A giyangkoto a miyaaloy o Nabi a o di tano nan memorize, na o di tano mipagintaw, na kabinasaan tano ko aya maana niyan na kapakadansal tano ko alongan a maori. Antonaa giyangkaya ngaran o Allahu Ta'ala a 99? Giyangkanan a ngaran o Allah a 99, na sii pn ko masa a da niyan san ka-implementan, na kna pn o ba tano kailangan i maprobadaan, kna ba kailangan i makailay tano sa ebidensya a giya so ngaran o Allah na titho a domadait ko kapiya o manga sipat iyan, a kna pn o ba kailangan i kailaya tano sa aya maana niyan na ebidensya a giya so kiyapngaranan iyan on. Na kadidisaydan a giyoto i aya maana niyan na sipat iyan. Kadidisaydan a giyoto i aya maana niyan na sipat iyan. Lagid a giyangkoto a kiyapngaranan iyan sa giyangkoto a Ar-Rahmanir Rahim. Paganay a pingaran iyan na Ar-Rahman, makalimoon. So kababaloy a makalimoon o Allah subhanahu wa ta'ala, kala i limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamimikiran iyo na ay taman a limo rkano o Allah. Apiya sakn na di akn gaga mi-explain, di akn gaga na di kadkad o pamikiran ko so kala a gagaw rakn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kala a pangalimoan rakn o Allahu Ta'ala. Giya bo a kiyaadna niyan ko anggawta ka na di nga kadkad a pamikiran. Adn a sisii ko anggawta o manosiya a di niyan kiropa o aya maana niyan na antonaa on i kiyapakamoayan on o Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah na da a limitado o ilmo iyan. So Allah na da a limitasyon o kataw niyan. Sabap sa pingaran iyan so Alim. Ogaid na so manosiya na adn a tamana o kataw niyan. Apiya miyakapira ka dn maidokado, na adn pn a katatamanan ko aya maana niyan na sabot ka. Apiya miyakapira ka pn madoktor sa giyangkaya agama, na aya maana niyan na katatamanan pn a giyangkaya ilmo a ibgay rka o Allah. So ilmo a inibgay ko doniya, illa qalila, miyakaito anan a tig o Allah sa isa a pagibaratan on. Na lagid a giyangkoto a kalodan a inisaldo so satiman a ragon, na sa miyonot on sa giyangkoto a ragon, aya maana niyan na ig, na giyoto i ilmo a inibgay sa giyangkaya doniya, na giyangkoto a kalodan, na giyoto i kala a aya maana niyan na ilmo o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i kiyatharoon sa kalilimitadoan so ilmo tano? Na lagid aya, pamakapagiza nga si Said Amin. Said Amin, pira i mata nga? Dowa. Pira i tangila nga? Dowa. Pira i lbong irong nga? Dowa. Pira i lima nga? Dowa. Pira i kmr ka? 10. Pira i ai nga? Dowa. Pira i kmr ka sa ai? 10. Na pira i bok ka? Na miyatang, mitaman ron. Miyapasad ron. Pira i kiray nga? Na da dn a bo on pakaropa. Allahu Akbar. Dapat na so aya maana niyan na kiyabaloy o Allah Khaliq, kiyabaloy o Allah miyangadn a roo tano mabilib. Di tano di tharoon a giyangkaya paratiyaya ko Allahu Ta'ala, ogaid na so poso tano na di kabilib ko kapasang o Allah Subhanahu wa Ta'ala. A di pn so kaadn manosiya, kaadn a di niyan di kambala na pkhamsa ka on. Ogaid na di nga pmagitong na aya maana niyan na ginawa nga. So kababaloy o Allah Ar-Rahman, makalimoon. Da niyan pn anan mi-implement. Ha? Na kna ba pn anan kailangan i ma-prove dn ka a di saidan a so kababaloy niyan a Ar-Rahman, na titho dn a skaniyan na makalimod. Kna ba lagid o manosiya a bago ka pnggrar na kailangan na ma-prove dn. Ha? Kailangan na matkd o bnar so grar ka. Aya ibarat iyan opama, aya ibarat iyan, aya ibarat iyan opama na pngarang ka sa talibono. Ha, talibono. Na taman sa di ka makapamono, na di ka khapakay a pmbtowan sa talibono. Aya bo kapmbtowan sa talibono, na miyakapamono. Ikadowa, ibarat iyan na pnggrar ka so makalimod, na kailangan na makapamlibre ka dn. Makasasadka ka sa abaya, ha? Makasasadka ka sa bangala, na giyoto i kaptharoon, pmlin nadir, si nadir ka makalimod si nadir. Ino oto na kagiya miya-prove dn, miyakapamgay. Ikatlo a ibarat iyan, na lagid opama, kailangan na so pnggrar tano na adn a katantoan iyan, adn a opama na kailay ngka a ebidensya. Aya ibarat iyan opama, sii ko manga bai, tabiya o, adn a mingaran sa matay. Ogaid na mailay ngka na sii pnothola sangkaya pzmbran bo opama. So lagid o da a katantoan. Di makokowa a giyangkoto a aya maana niyan na anggawta iyan angkoto a pnggrar iyan. Aya lagid iyan na miyakaisa, ari Ustadh Nadir, na adn a pindiyawlaan ami. Tig a giyangkoto a dalil ami, aya songowan tano na si Mama Sagira. Na tig iyan a koyawan a. Ipagati sa batal siya kiyan. Tig iyan a ba di mapakay a di tano songowan. Ay, miyangaran iyan bo na Mama Sagira na. Tig iyan a di songowi. Tig iyan a giya, sanay magitido, na maragit a isa iyan. Tig iyan a kna, aya grar bo anan. Tig iyan a di siya ogad iyan. Grar bo sangkanan a Mama Sagira. Ibarat iyan, na da manga ngaran sa mayor, na da irayan. Manga ngaran sa baryo, na da irayan opama. So giya i, so Allahu Ta'ala na angkoto a kiyabaloy niyan na Ar-Rahman, makalimod, na da ka pn mbawataan, ari gari, na miyagdam ka so gagaw rka o Allah. Opama na da ka pn mbawataan, na miyagdam ka so kababaloy o Allah Ar-Rahman. Giya bo a kiyapamikira on i ama ka sa pangaroma, na inikalimo ka dn o Allah. Ka kna so babayot si ama ka. Kna ba pkhatowa mangoda opama. Lagid bo a kiyapniyatan iyan on sa pangaroma skaniyan, na aya maana niyan na inikalimo ka dn o Allahu Ta'ala. Aya mambo a saipin iyan, bala iyan. Na aya piya man i kiyapangabaya na o da bo patol i ina ka. Oto. Aya bo a kiyayogi ron i ina ka, na da ka pn mimoayan, na inikalimo ka dn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. So Allahu Ta'ala, na pingaran iyan a giyangkaya Khaliq. Skaniyan, aya maana niyan na miyangadn ko langon taman. So kiyapmbaloy o Allah a miyangadn. Na o ba tano tarimaa o ba so Allah na ba di pramirami ko. Oway, tig iyan a mbidabida a kiyaadna niyan rktano, adn a haiter, adn a pandak, o, aya maana niyan, adn a kaolit, adn a pagti, adn a singgit, adn a bolkad, oway, adn a long nose, adn a flat nose, adn a mapoti, na adn a maitm. Na o ba tano pamikira o ba so Allah na ba di pramirami. Ino oto? Na kagiya skaniyan na Al-Adl. Pingaran iyan a giyangkoto a Al-Adl, mataan-mataan a so Allahu Ta'ala na maontol ko pithamanan-tamanan a maontol. Allahu Akbar. Ino oto na kagiya kna ba pd sa sipat iyan i ba skaniyan unfair. Ba skaniyan di, aya maana niyan na pramirami ko langon o inadn iyan. So Allahu Ta'ala na pingaran iyan a giyangkoto a Ahad. Ha? Maana so Allahu Ta'ala na skaniyan i isaisa. Allahu Akbar. So tig a giyangkoto a ulama tano a, Allah is not two. Allah is not three because Allah is only one. So Allah na di khapakay a madowa. So Allah na di khapakay a maparis. So Allah na di khapakay a madatar. So Allah na di khapakay a malagid. So Allah na di khapakay a makambal. So Allahu Ta'ala na di khapakay a madowa ko poso, aya maana niyan na sakataw a manosiya. Allahu Akbar. So Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga pagari ami, manga babay ami, Allahu Akbar. Na tito, aya maana niyan na lalanganan sa kapiya giyangkaya opama na manga sipat iyan. So kon so playboy ago playgirl, na di ko anan pngarani ko Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Oh. Inipaingis antonaa ri sa ida miniptharo na playboy, na aya kon a ptharo na playboy na miyakadakdakl i type. Type iyan so mapoti a kolor, maitm a kolor, mariga. Basta mailay ngka anan na playboy. Allahu Akbar. Aya kon, aya maana niyan na pngarani ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na kna ba san mimbro. Ino oto na inidaptar o Allahu Ta'ala sa Qur'an a, "Innal ladhina amanu ashaddu hubban lillah." Giyangkoto a kiyabasa o Allah sangkoto a ashad, na mitataralo, full in love para bo ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giyanan kon i pagadn o manosiya ko ginawa niyan a malalayon so babaya ka ko Allah, kababayaan ka si karoma nga para bo ko Allah, kababayaan ka si ina ka para bo ko Allah. Kababayaan ka si ama ka, para bo ko Allah. Kababayaan ka so wata ka, para bo ko Allah. Kababayaan ka so nganin a parahiyasan a sisii sa tangan ka, para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Di khapakay a ba tano pakirimbangan so Allah sa matag kaadn ko aya maana niyan na manga poso tano, ka di anan kabaya o Allah ta'ala. O di tano di kapagintang. Allahu Akbar. So aya maana niyan na manga sipat o Allah na anda dn on i aya maana niyan na kaknala on o manosiya. Giyangkoto a kababaloy o Allah ta'ala a Al-Basir. Ito na rin to Rafi. Aya maana niyan na pakailay o. So kapakailay o Allah ta'ala na laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. So kapakailay o Allah na di khapakay maana i lagid i datar o lagid o kapakailay o manga kad. Ino oto na so Allah ta'ala na so kapakailay niyan na mlagid so mawatan sa marani, mala sa maito, apiya so kaplalakaw o maitm a pila ko kilid o ragat ko atag o manga kayo a masa i kapatatalin sii ko dalam na pkailay pn oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba lagid o manosiya so kapakailay niyan na adn a taman iyan. Ino oto na kagiya aya bo asbab a kapakailay tano na sabap sa giyangkaya nur, sabap sa giyangkaya sindaw. Ka anda dn i kada o sindaw, di tano dn makapamagilaya. Opama na tpngin iyo man lagid a imanto. Anda dn i kaparang a giyangkaya light, na apiya aya pn a matang na lagid a mota pzowabari. Na di tano makapamagilaya sabap ko miyada so miyabaloy a kasangkapan ko di tano di kapamagilaya. Allahu Akbar. Anda dn on i kaadn o iman ko aya maana niyan na baidato, na kitolod tano niyan ko kababayai tano sii ko aya maana niyan na manga amal. Kitolod iyan so pisakatawan ko kababayai niyan ko manga amal. Lagid o karoma i, babay, mama, na basta da iman iyan na kabinasaan so di iran di kapagintaw sangkaya. Ha? O kono aya bo a na iman iyan na so mama na masisiyangking so di niyan di kapagagama. Opama no so babay a adn a iman iyan mambo na da iman o mama na masisiyangking so di niyan di kapagagama. So aya kon a miyakapiyapiya na palaya kano katagoan sa iman. Allahu Akbar. Palaya kano katagoan sa iman. Ino oto? Na anda dn i kada o iman ko pisakatawan na kiyabinasaan so kabiyobiyog. Allahu Akbar. Aya ibarat iyan na lagid a giyangkoto a dowa kataw a karoma i. Giyangkoto a dowa kataw a karoma i na sabap ko da iman iran na miyagilpiya siran. Tano so kapagilpiya wata, ipakatagis iyan so tengteng. Ana ilpitan no. Ha? Ogaid na mas tomo na kan. Na di ba giyangkoto a manga wata, di kapapagilpiya iran na miblag siran. Na mas tomo na kan na aya di magilpiya na so manga wata a di sa ba aya di mamagilpiya na nganan a miyamakatoatoa. Oway. Pana tabiya, a giyangkanan a wata na anda di kapagilpiya iran ko ginawai niyan. Na sogon ka so wata ka na o di pakamal, na pgaot niyan so ginawai niyan. Ilpi, onot iyan ko a da pd akn, na di siran i magonota. A giyangkaya miyamakatoatoa. Na go pn aya makapagilpiya, na anda di kapakaplangkawa iran. Na isa ka istorya sa psiliyan iyan, na sa di siran makambalak. Da lagid iyan a tig o Nabi a magaan a ipakatana o morka o Allah ko darpa. Na adn a matatago na aya maana niyan a taw a mabaya tomolak sa tonganay niyan. Allahu Akbar. Da lagid iyan a magaan a kapagamit iyan sa ragaw. Morka a poon ko Allah. Na giyangkoto a darpa, adn a taw ron, aya maana niyan na mababaya tomolak sa tonganay niyan. Na, magaan ta. Sii ko sangkoto a kapagilpiya iran, na adn a tomiyawag sangkoto a mama. Aya initawag on na dagangan. Kowa ngka dagangan amay ka alas 4 sa gapita. Na tig iyan giyoto a opama ka di ako lomakay, salakaw bd na pakakowa ko ron. Na tig iyan a rilai ako ngka, ka da sarigan akn na mangaliyo-liyo rka. Na tig iyan a bro, piyagitong, piyagitong iyan giyoto. Na aya kalaban iyan on na sobra 300,000. Ana tig iyan a miya-final, insha Allah na pakaoma ko san. Piyarng iyan angkoto a cellphone. Na tomatantang a mama oto. Antonaa i mitatantang iyan? Na kaisa mida a mama. Ay ira totorog na lagid o baos. Oway. Alas 9 sa kapita, aya maana niyan na kapakanaw niyan. Na miyawid iyan oto a akal, ka da pakapokaoron. Di akn a tig iyan maptero ki misis i pokaw ko niyan ka ilpi kami. Na makawid a akal iyan, aya miyasowa iyan na misorat. Allahu Akbar, antonaa ri sa ida mini manga bogos inan oda. Misorat angkoto a mama, Ling. Ha? Amay ka alas 4, Ling, na pokaw ko ngka bo. Na bowan akn a dagangan. Inibtad iyan angkoto a kalonan, miyakatorog a mama ini. Miyakasold a babay ai. So kiyapakasold iyan, na kiyararikan iyan angkoto a ibebetad a karatas, biyatiya iyan, ha, Ling, pokaw ko ngka amay ka alas 4. Na tig iyan a pokipokaw a mama ini. Ati antonaa i kapkapokaw ko ron, i magilpiya ami. Miyasowa angkoto a babay na miyakawid a akal iyan. Sa mitoday. Aya ko pag alas 4, misolat mambo lay. Pag naogadan, na miyag alas 4. Na so dagangan ka. Na inibtad iyan mambo ko olonan, miyakatorog a babay aya. Hala ka ola. Ino nga btad ka? Talapd a berat niyan giyoto a mata niyan na alas 9. Ino marata giyangkaya mama a pagari a olonan. Kagiya ko makanaw na aya dn i imbowat na dawra, piyamorka na babay. Miyambeto a tiyan iyan, kakam. Da dn a ba niyan rk tagiyogo, pira lay di, miyatlaklak a mota galaba 300,000. Tomabatan makablak, kawa nga. Na miyaninimo a mama oto, ayo, po sa ini so bagian. Na nariyarikan iran ko olonan iyan, na giya tolongan iyan so karatas. Na biyatiyan mambo. Leng, pag naogadan, ka miyag alas 4. Na tig iyan a kapmbaba, na kna babay aya, kapiyo ako niyan, bas. Apiya isa ka dam trak a karatas. Lagid ka obo sa ptorogon na. Iya paganaw. Lagid iya. Sabap ko kada o iman a manoto dgda. Aya dn a miyantiyor iran na sosold iran a rizki. Sabap ko aya maana niyan na kada iran o iman. So kon so manga bai. Na aya kon a miyakapiyapiya bai na bai a positive. Ha? Aya kon a da lagid iyan a bai na bai a positive. Lagid i paganadan. Antonaa i ptharoon a bai a positive? A tig a giyangkoto a ulama tano, na bai a matao molong sa rata a ginawa. Kna ba babay a gasolina. O, a babay oto a matao molong sa rata a ginawa. Miyakaisa ko na i, na sakataw a bai a miyakataytay. Ha? Opama na so haid, na no comment. So kataid iyan mambo na no comment. Opama sangkaya masa tano, ari sa idamin, na stewardess. Allahu Akbar. Kapakay a makambtad sina, kapakay a lataman iyan di ka na, o. Sii ko sa giyangkoto a aya maana niyan na masa a pkhajiran. Miyakataytay a babay na aya karoma niyan na panda. So tig tano a onano. Allahu Akbar. Liyo pn o kababaloy niyan na onano, na rooftop pn o pamaibondan. A pkhajiran. Sa giyangkoto a kapkhan iran. Adi ito mambo siya giyoto inonano niyan misasagdn. Tig iyan a misis. Masosoat ka rakn. Ina, kangad. Di ba? Adn a oway a somansoman, adn a oway a rarangit, adn a oway a paltik, adn a oway a pure. Lagid oto na oway a kagowan. Tig iyan a kagiya di ako masmbag piyapiya. Smbag ako mapiyapiya. Pure, pure, masosoat ka rakn. Ka oway. Kangad. Masosoat ako rakn. Tig iyan a ilaman. Panalamat ka ko Allah. Banda adn a miyanggalbk ka a amal a mapiya, na sakn i inibalas rka o Allah. Panalamat ka. Sakn a tig iyan a pzabar ako dn mambo ko Allah. Ha? Si Sayyid David a psinga. Sabar ako a tig iyan ko Allah ka anda a miyandosa ako na ska i inisiksa rakn o Allahu Ta'ala. A tig iyan a kaoto ba, ka di ka rakn masosoat, tig iyan a kna, kna. Pamakin'g ka man so pitharo akn. Aya pitharo akn na panalamat ka, ka pzabar ako. Na aya tig iyan a miyaaloy sa kitab a manga taw ko sorga na manga taw a masalamatn ago manga taw a mapantang. Manga taw a masalamatn ko kawiyagoyag iyan ago manga taw a masabat. Panalamat ka ka taw ka sa sorga. Na pzabar ako mambo na taw ako sa sorga. Na makaptona tano na ba ka taytay daw o Allahu Ta'ala na miyakapiyapiya tiyo so kawiyagoyag. Allahu Akbar. Na giya i, aya maana niyan na sabap ko knal, o aya maana niyan na kaadn o paratiyaya. Na giya i kakadn o kapmbaloy ngka a bai a matao molong sa rata a ginawa. Aya lagid iyan na si Ummi Abdus Samad. Pamana, manga kowan iyo. Si Abdus Samad, na giyangkoto a pamana, ina iyan na bitowan sa Ummi Abdus Samad. Si Ummi Abdus Samad, na giya so sarig iyan ko Allah. Aya pagaloyn tano na sa sarig o Allahu Ta'ala. Aya isa ko na aya, na so walay iran, na so saglangon. Na miyaroon oto, pamana kitalas, kigobar. Na sa giyangkoto a kigobar iyan na misorat si Ummi Abdus Samad. Na lipiyan, na inililipiyan sangkoto a klb. Na katawan iyo, miniraot pn sa 20 years. Na da dn maalin a giyangkoto a klb iran. So kiyapatay i Ummi Abdus Samad. Na banda si Samad, ha? Na mismo sa Mranaw a darda. Na kinowa niyan on a giyangkoto a sorat. Na so kiyadaw na angkoto a sorat, na minigobar a giyangkoto a panglban iran. Na biyatiya iyan angkoto a sorat. Na antonaa i sosorat on, ina iyan. Na tig iyan a, "Ya Allah, o makapt ko langit, o makapт ko lopa, ka an di kitalas, na kaptingap na kaya klb akn." Giyoto so sarig iyan ko Allahu Ta'ala. Ya Allah, tig iyan, na somisiyap ko langit, komakap ko langit, komakap ko lopa, ka an di kitalas, na kaptingap na giyangkaya kalb akn. Allahu Akbar. Giyoto so sarig iyan ko Allah. Na o giyoto. Ino oto na adn a todi iyan sa Qur'an, tig o Allahu Ta'ala, "Innallaha yumsikus samawati wal ard an tazula." Allahu Akbar. Mataan a so Allahu Ta'ala, na skaniyan i somisiyap ko langit ago so lopa, ka an di kitalas. Na inisngit on ba ni Ummi Abdus Samad a giyangkoto a kalb iran ka an mambo di kitalas. Allahu Akbar. So giya i, aya kon a foundation o di tano di kapagitaw na iman. Ka o mablag ko manosiya so iman, na da a ba niyan babaya ko di niyan di kapaganada ko agama. Tabi-tabi ako makasanggibo sii rkano a manga babay ami on. Aya kon a miyakalala a miyakalobalobay o manga bai na so sabot ko agama. Aya miyakalala a malobay na aya maana niyan na so sabot ko agama. Miyakaisa kon iyan na adn a sakataw a bai. Giyangkoto a wata iyan na di magidaida sa CR. Tig iyan giyangkoto a babay a kolay. Ha? Wata oto a di mangadi sa CR. Siyoman angkaya mama, boda kaki. Ino ka di pangadi sa CR? Tig iyan a bi, na babay di pangadi. Na tig iyan, tig iyan a di ko di magidaida sa talal badro alay na. Tig iyan a omi niyan, kna ba di pangadi bas. Tig iyan a ibt sa kadato o Allah ka di mangadi. Tig iyan a di ka di sasapa. A kna ba di pangadi. Di a mataan ka di mangadi. Tig iyan a kna ka di magidaida sa talal badro alay na. Na tig iyan a kna ba sa nano bayad. Na tig iyan a kna ka giyanan so inipagidaida. Inisakasa ko ko kapakadansal o Nabi sii sa Madinah. Tig iyan a ibt ka. A kna ba nan a ayat o. Tig iyan a mataan, a kna ba nan a ayat. Na tig iyan a ilay angka, di kami akawalo ragon a giyanan i psabak. Ana talal badro alay na. Wala kay mikiran. Sabap ko aya maana niyan na kada a iman, na da a babaya ko kapaganad, na giyoto i ramig ptay so taw, na di niyan katawan o antonaa i kapatarima o manga amal iyan. Allahu Akbar. Sa aya isa a pagibaratan na lagid angkoto a dowa magari. Awliya versus ulama. Giyangkoto a awliya, na katawan tano aya galbk a waliyullah na ibadat langon. Full ibadat. Aya maana niyan na aya galbk iyan na kapagamal a para ko Allahu Ta'ala. Tig iyan oto a pagari niyan a manga dita. Mangnal ta sa ilmo ka. Tonaa pn ari makalakad angkaya kapagibadat. Tig iyan a miyatimor ka. Ba ka di pangadi. Miyangadi a giyangkoto a pagari niyan. Giyangkaya awliya na ipapapa niyan on angkaya kapanambayang o kapagamal. Miyadisgrasya, miyakapatay sa riya. Na aya makapatay sa riya, na goro ako lalis di. Ya Allah, na rilai ako nga. Kna ba ko piti baba, giya pakapatay ako sa riya. Na rilai ako nga ka miyapatay ako na iya. Na goro ako giya na ka di ako na tig iyan katawan, anda ko bo sa niyawa. Ay, sambi ako na nga pakaoma ko alongan a maori. Na sabap ko awid a akal iyan sa karilai ron o Allah, na inatog iyan. Na aya ko matog iyan na pisilay niyan. Ati sa ola, tig iyan, di ako prilaan o Allah. Sambayang ako, pagabdasa, batiya ako sa Qur'an, sunat ako, pndowa ako, sisira ka na ngaya riya. Masi ka na prilaan ako o Allahu Ta'ala. Na ino nga pitharo a, aya makaoma angkaya pagari niyan a miyagolama. La hawla, tonaa na kami jili ka jari, betul. Di na kna ba, miyapatay ako niyan, disgrasya. Na miniyawid ako na akal, anda man di karilai rakn o Allahu Ta'ala. Na tig iyan a miyasoba akn a pamikiran a pagtogn akn. Na psilay ko kabagi tiyo ki. Na tig iyan a apiya miyaopa ka olong a. Sa di nga di ka sambayang na di tarimaan o Allah. Di ka prilaan o Allahu Ta'ala, kagiya sasalay ka sa hadis. Sasalay ka sa hadis na da ko ki a ba rka pn karilai o Allahu Ta'ala. Na lagid aya a di man oto a manga taw a di magamal. A sabap ko di niyan katawan o antonaa i okit iyan, na ipapapa niyan on na di niyan pngnal. So kailangan so kapangnal, na ibarat iyan o. Ha? Allahu Akbar. Lagid oto sa kataw a bai pman. Di manasbik. Manga wata ko. Tindg kano dn o ka miyayag na kiyapapasad sambayang na ipos-ipos ko rodan a kaya ajig rakn o. 33 a tasbih ko Fatima. Maoto dn a tig iyan a subhanallah, subhanallah. O Nabi niyo so ko dn o. Na pipiya niyo marbang anan a bga margas. Ka mapno anan a ilaw. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pagilaya niyo ka matotong. Lagid oto. Pimorkaan a tig o Ibrahim Adham, so taw a di dhikr. A di niyan on pakaonot so poso iyan. Ba ka dn kamorkai. Ino oto na kaipnggiraw ka subhanallah. Na ngaran oto o Allah, subhanallah, soti so Allah. Kodn. Na ba pn sa ngaran o Allah Ta'ala oto a kodn. Lagid oto, aya maana niyan na di tano di magamal. Na kabibinasaan sabap ko di tano katawan. Na pngnal na aya. Lagid iyan opama. Na miyakaisa so kasisikasikat i Cardo Dasilay. O, iyangkaya kasi. Ino man madakl a kangodaan a miyakasilay na. Di so ba aya sakataw a bai. Na iniyan papantag ba kano a tig iyan manga ta di tero. A pzambayang ako, imasi-masa dn ron a Aisha. Aisha ini a katadjawa to, kami a dodjo Aisha. Di sambayang. Di na isin na riya babay a mata si kasakb. Oway, mata. Pana miyati titindg iyan. Ay, di ba, tama sa da ka extra, so kardo na dn rako. Ay, ako ka extra. Allahu Akbar. Lay ito. Ibni Magamal, na kabibinasa. Kagiya di niyan katawan o antonaa i aya maana niyan a kagatarima o Allah. Aya lagid iyan opama, na lagid o aya maana niyan a kasiyapatan o manga sambayang tano. Ha? Pd sa aya maana niyan a kagatarima o aya maana niyan a sambayang, na giyangkoto a kapmbatiya tano ko Qur'an. Ha? Kapmbatiya tano ko Qur'an. Aya maana na adn a manga taw a so na giya tig iyan so Allah i mataw sa katarima ko sambayang akn. Ati so Allahu Ta'ala i mataw tomarima ko sambayang ka. Na apiya so kapmbatiya ka sa Qur'an na isasarakan ka pn. Ati pira ko Allahu Akbar na isasarakan so sambayang, na apiya giyangkaya pmbatiya na surah Al-Fatiha na isasarakan ka pn, minitaman aki. Aya pitharo o Nabi na ipoon ko a popoyotar ka, na taman ko kikayokot ka na pganad ka angkaya kataw. Na o so kapganad ko ilmo na, ha? Allahu Akbar. Paliyogat. Lagid so dato ago so bai na paliyogat so kapganad iyan. Ay, ira lagid oto, isasarakan. Dayon sa dayon na si pati ka dn. Taman sa kiyalok siya na pati ka. Oway, na ka, ramig di mamopatay na pati ka dn. Ramig miyakapoti a bogiyan. Tapi a so surah Al-Fatiha na da niyan na aya maana niyan a makruh. Aw. Katan da niyan a ko purpose. Piyakalakapa so langon a purpose iyan. Na memorize niyo so ngaran iyo, so idad iyo, so wata iyo. Ha? Na so miyaona a kiyapaninsos o purpose, na so miyamdng sa ngaran, a tig iyan a da pman a katantoan iyan. Na miyamdng sa ngaran, ago apelido, idad, wata. Na aya idad akn na ibtasmi. Na da na sa ngaran akn si Rokaya, ha? Idad akn na 50, aya wata akn na si, Allahu Akbar, kataya. Na on a tig iyan a maya na tolongi ngka on sana. Ay, itasmi akn rka sana. Aya pitharo pn a isa bo a liter a maribat on, na di ka pkakobra. Ino oto kalangan a di ko pkaplt a torog. Pmli na di ako niyan gimores, ira ka loksan o takaya. Oway. Aya tasmi iyan na pagilay sa taman sa satiman a batang, liter. O ba na maribat on. Ino oto? Na kagiya ko no maribat na di ka kowa angkoto a 15,000. Allahu Akbar. 15,000. Aw na giyangkaya sambayang iyan, a mbaloy na trapo a ipsatang on sa alongan a maori, di mapitaan na ptay, na da niyan na aya maana niyan na awid na akal sa katarima o moto. Astaghfirullah. Igira ka kowa pirak na apiya antonaa, Allahu Akbar. Apiya antonaa i okit iyan, final na nan. Ogaid na giyangkaya ina o. Di ka ini di magamal na di mapitaan na ptay ka, na ibadas rka ini, di ka ini aya maana niyan na masowa. So giya sabap, manga pagari akn, manga babay akn, sii tano pakaori. Giyangkaya maana niyan na iman. Na anda dn aya maana niyan na kada ini ko manosiya, na mapsogay niyan a giyangkaya tlo timan a fitna. Tlo timan a fitna o babay mama. O, tlo timan a P. Allahu Akbar. Paganay ron a fitna, letter P, na aya maana niyan na parahiyasan. Patamotamokan. O, ino bs so manga bai na 99 a love. Pagmamahal a ibebegay kiran o Allah, ay taman sa trapo na pagbabayan iran. O, bala ba kita mahilig sa kolor-kolor a. Wow. Sister Violet Mambona. Ano nga ini miyakowa trapo nga ini? Allahu Akbar. Aya pn i ba aya mailay niyan a manga koleksyon a manga banso, lempayag, titinokodan, titikempol, kataso. Na sakit dn a olo niyan o di makakowa sangkoto a parahiyasan. Ikadowa a P a fitna o bai ago so dato na politika. Balagid san so bai ago so dato na pkitalgm san so kabiyabiyag iyan. Ikatlo a P a fitna o bai ago so dato na pirak. Ay, di, iran aya miya-discuss na pirak. Ha? Na apiya i kabagr iyan a alongan na asar a pirak. Apiya i kabagr iyan a ndo na asar a nagago a pirak. Apiya i kabagr iyan a oran na asar a pirak. Apiya di ko ron di magating sa anting a koda na asar a pirak. Apiya ko miyailo ko manga pamilya ko na asar a pirak. Aya pn a kasakit iyan na ri Ustadh Nadir, na aya pn a inipagoman iran on na apiya haram na asar a pirak. Lagid a kasakit iyan. Allahu Akbar. Na giyangkaya tlo timan a fitna. Na adn a satiman a P a pagadn ka sa ginawa ngka, Para mipaginontolan angkaya tlo timan a P. Na antonaa oto a P, na giyanan so paratiyaya. Anda i kaadn o paratiyaya, na minipaginontolan so kakowa sa parahiyasan, mipaginontolan so kakowa sa kadato, mipaginontolan so kakowa sa pirak. Ogaid na ba niyo pakalilipati, adn a satiman a P a pkadaan san ko manosiya a miyogas sa di na kapalin sa makaisaisa. A giyangkanan a aya maana niyan na tlo timan a fitna. Antonaa oto a P, na giyanan so tig iran a pmatay tano. Anda i kapamatay tano, na antonaa pn i parahiyasan, na antonaa pn i kadato, na antonaa pn i aya maana niyan na pirak. So giya i sabap, manga pagari akn, manga babay akn, dodan tano a giyangkaya kalilimod tano imanto. Adn a pkatoon imanto a manga taw. Aya iran tig iyan a aya ba pkhan'g san na kapapatay. Na kapapatay bo. Allahu Akbar. Miyasmot a aya tig iyan, ba tano pagarima. A di palapan. Kna kapkatan o di a ptay ka, ka aya pitharo o Nabi na dhakirul maut fa nisyanuhu dalalan ba'ida. Pangandaklan iyo so kaptadmi niyo ko kapatay, ka so kapakalipati ron na kadadagan a mawatan. So anda i kaadn o paratiyaya ko manosiya, na kitolod ka niyan ko kaptadmi nga ko kambaling ka ko aya maana niyan na alongan a maori. Na giyangkaya maana niyan na kaoyagoyag sangkaya doniya, na aya bo a kaoriyan sii na giyangkaya kapatay nga. So tig o manga loks a pkaoma dn a aya masa. Ha? Aya maana niyan na so tig iran na da dn a ba ntarikor ka palaya ba ntasorot. Anda i kapakaoma niyan na da dn a ba di ka palaya oway. Pakaoma so Malikul Maut, na da dn pn aya maana niyan na ba ngka on pagakoli. Mataan sa kadato o Allah. Ka apiya aya pn a babaya ka ki karoma ngka, apiya aya pn a babaya ka ki wata ka, apiya pn aya babaya ka sii ko trak ka, apiya aya pn a babaya ka ko opisina ngka, babaya ka ko kadato ka, na lagid pn angkanan a kabli, na pakaoma so Malikul Maut na nggonting niyan, miyoga pn sa di. Giya so aya maana niyan na kabaling sa alongan a maori. Ino man, da dn a ba aya maana niyan na kaptadmi o manga taw ko kambaling iran ko alongan a maori, kagiya piyakalipatan tano so pakapoon a giya rktano o Allah. Tanodan tano ka da man a mapiya a taw sangkaya doniya. Da a mapiya a taw. Imanto na adn a, Allahu Akbar. Ba ta bo ipagistoriya na. Na pkhananangitan iyan rktano a riyo. Inadn a boda lapot na skaniyan na inadn a boda bolawan. Pay palaya tano man lapot a pakapoon tano. Aya bo a mapiya a taw sangkaya doniya na sa taw a makarani ko Allah. Giya bo i mapiya a taw sangkaya doniya. Apiya ka mala a pamilya, amay ka pagiyong ka sa naraka. Apiya ka mala a pamilya, amay ka baradosa ka sa di nga di ka pagintaw ko doniya. Na giya i. So aya maana niyan na aya pakapoon tano, na palaya tano ron mataw a sasadtakan a naig. Sasadtakan a naig. Na sa giyangkoto aya maana niyan na masa a katatagoya sii ko tiyan o manga ina na di katawan o ina, na go di katawan o ama o antonaa i pmbaloy angkanan a matag sadtak. Da a ba on mataw. Di nga katawan o mama antaa ka bai. So kiyabaloy tano a ikaririga ko kiyaniyawa rktano ko tiyan o manga ina tano. Na aya dn a kataw tano ron na giya dn i doniya tano. Giyoto dn i doniya tano angkoto a tiyan o ina. Di nga katawan a adn sa simbangan ka a isa, aya maana niyan na doniya. Aya binonakal, di nga katawan antonaa ragon, antonaa gawii, antonaa oras i kapakasimbang rka ko doniya. Aya binonakal na miyakasimbang ka sangkaya doniya. Ikaririga. Antaa i pakagaranti sa kapphakala a giyangkoto a ikaririga? Na da a ba on mataw sa kapphakala iyan. Di nga katawan o di phakala na alim, di nga katawan o di makala na plip, di nga katawan o di phakala na matatamokan, miskin, kadato, sa di kadato. Allahu Akbar. Di nga katawan o di giyangkaya wata ka mama ikaririga na makala na mamakla. Ha? O di na giyangkaya wata ka babay na makala na tomboy. So da a ba on mataw o antonaa i kapphakala a giyangkoto a ikaririga. Aw, miyakala ka pman aya ka somiyabot ka. Pakapotol ka sa aya maana niyan na balatigaw a tig o manga loks. Aw, na kiyalipatan ka pman angkaya alongan a maori a togalinan ko kaoyagoyag. Aya dn a kataw ron o manosiya na okit na aya kaoyagoyag. Aya dn a kataw ron o manosiya na tatap aya kaoyagoyag. Aya dn a kataw ron o manosiya na dayaan aya. Aya maana niyan na kaoyagoyag. So kiyalipatan so alongan a maori a togalinan o manosiya. Di nga pman katawan o antonaa ragon, antonaa olanolan, antonaa gawii, antonaa oras i kapagndod ka sa hadapan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na giya i piyakalakalakon. Ba rkano a tig o Allah da sagad so masa a da dn a ba rkano kiyapanotola, maito ka bo saya. Allahu Akbar. Tig o Allah Ta'ala, "Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura." Ba rkano, a tig o Allah, da sagad so masa a da dn a ba rkano kiyapanotola amay ka kapowasai. Inna khalaqnal insana min nutfah. Allahu Akbar. Piyakasosog ami, a tig iyan, a giyangkoto a ig, a tig o Allah. Piyakasmbosmbor ami. Na miyakambowat na mata i da Mranaw sa idam iyan. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Kiran a. Piyakasmbosmbor a giyangkoto a ig na miyakambowat na mata i da Mranaw. Amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Oriyan, a tig o Allahu Ta'ala, na tiyagoan ami sa sami, kapakaneg, ka an iyan maneg so piti barang a boniboniyan ko doniya. An iyan maneg so piti barang a pamakineg ko doniya. Sami'an basira, tiyagoan ami pn, a tig o Allah, sa mata. An iyan mailay so langon o pagilay ko doniya, ka itiyoba ami ron, a tig o Allah, ko kapapagito. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niyan, da lima ndo. Allahu Akbar. Manga taw, bigan sa pamakin'gan, bigan sa mata. Na initpng on a giyangkaya doniya, na ramig miyatay. Na ron kiyapantag iyan kapatay sa giyangkoto a kiyababaya niyan on pagilay, kiyababaya niyan on pamakin'g, kiyalipatan iyan so alongan a mori a pagndodn iyan. So giya i sabap, manga pagari akn, manga babay akn. Giyangkaya kapmbaling tano sa alongan a mori, na apiya pn maakal tano so manga ginawa tano. Maakal tano pn a. Maakal ka ginawa ka, igira man a masa a tomatntng ka, ana maneg ka wasiyat, na tig o stod lagi, miyakargr lagi giyangkaya kakakowa. Patay, waya, alongan a mori aya. Na di oto kapira ka sikan, na ipnibit ka ginawa nga. Ipnibit ka ginawa nga. Ginati miyapiya, ti, bneg ako mambo dn, kaya na manga tamok, ta ka manga, ta ka bnar iran aya. Na ska bo na di ka di magindibati sa ginawa nga. Allahu Akbar. Sabap ko aya maana niyan na initpng rka o Allah, na minitaliyad ko so babaya ka, minigaan ko poso so hubbud dunya. Na giyoto i kaoma a masa, magipowala ka sa ginawa nga. Apiya kiyabnabnar ka dn wasiyat, na maoga kaoma a masa, magipnibati rka. Allahu Akbar. Antaa na giya tig iyan a kay, kabnar mambo aya. Kailangan aya na di mibaga ka kaya doniya. Allahu Akbar. Antaa na giya tig iyan a dosa nga man a riya tig iyan. Oway, pamakapagagama ka na makalpas ko man so pamilya nga. Oh, pamana dosa ka na. Allahu Akbar, dosa. Di sa man oto na miyaona madosa so Nabi. A miyaoma, so miyagad kiran a masa, a miyakatlo gawii. Na da makakan so Khadijah ago so manga pamilya niyan. A di sa man oto na miyaona madosa so Nabi. Miyakatlo gawii. Aya ibarat iyan na lagid a giyangkoto a kinisiyan on o Urwa. Aya maana niyan na palaya tano ron mataw. Giyangkoto a kinisiyan on o Urwa ko Aisha. Hay Aisha, babo akn. Antonaa i kaatasan iyo ko Nabi sallallahu alaihi wasallam? Antonaa i kaoyagoyag iyo? So aya pagmin iyan, antonaa i kaoyagan ka? Antonaa i kaoyagan o Nabi? Antonaa i inisbag on o Aisha? Tig iyan a, "Wallahi ya bani ukhti, wa ma kunna liyanzuru ilal hilal, thummal hilal, thummal hilal, thalatha ahilla fi shahrayn, wa ma uqida fi abyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an-nar." Ipd sa kadato o Allah, ipakiwatan. Kapkhasagadan ami ago so Rasulullah. Ilal hilal, thummal hilal, ilal hilal, thummal hilal, thummal hilal. Makapira kami dn a kasaribulan i. Makapira kami dn a kasambisambi a saribulan. Thalatha ahilla, braot na tlo olan, fi shahrayn. Wa ma uqida fi abyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an-nar. Braot na tlo olan. Na da dn a ba khabiyag a manga apoy o manga walay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Braot na tlo olan. Thalatha ahilla fi shahrayn. Braot man a dowa olan. Na da dn a khabiyag a apoy ko manga walay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So, ibig sabihin na lima olan. Na da a ba aya maana niyan na khabiyag a apoy a ropa a kapanindaan ko walay o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakapiya kiyan. Allahu Akbar. So giya i, aya maana niyan na apiya pn maakal o manosiya a ginawa niyan, na so Allah na di ngka dn maakal. Apiya pn maakal ka a ginawa ngka, na na so kobor na di ngka dn maakal. Isa a riwayat a di niyan kapanotola. Na oman na imapita na taloan ka dn o kobor, to payakn. Allahu Akbar. Handang-handa, ripariparan so kobor. Sa kapakatalingoma on, aya bid on akal, na di ta katawan antonaa i kapakatalingoma on. Mama, babay, o antonaa i kapakatalingoma on, antonaa i pakatalingoma on na dayan ka so dayan, o pakatalingoma on na pakapsosoay niyan a manga osok ba. Ha? Oman dn mapita na tawagn iyan a giyangkaya mbawataan o Adam. Ya bani Adam, ana baytun wahida, wa ana baytud dud, wa ana baytud dhulm. Hay mbawataan o Adam, sakn so ingd a tawantawan, sakn so ingd a tarambisa, sakn so ingd a da dn a bangkaompad, sakn so ingd a darpa a manga lowati, sakn so ingd a malibotng, o pithamanan a malibotng. Allahu Akbar. Di ta katawan o di giyanan i kapakaoma ngka on. Antonaa i ikadowa a panawatawag iyan? Ya bani Adam, ta'kulu ala alwanid dahr, wa sawfa ta'kulud dudu fi batni. Hay mbawataan o Adam, kan ka dn sa manga pipiya a pangnngkn ko liyawaw akn, ka sigosigorado dn a kn kano a manga lowati sii ko tiyan akn. Allahu Akbar. Antonaa i ikatlo a iptlo niyan ko manga taw? Ya bani Adam, tudhnibu ala dhahri, fasawfa tudillu fi batni. Hay mbawataan o Adam, mbaradosa kano dn ko liyawaw akn, ka siksaan akn skano sii ko tiyan akn. Ya bani Adam, tadhak ala dhahri, fasawfa tabki fi batni. Hay mbawataan o Adam, a na sisingasinga ka dn ko liyawaw akn, ka sigosigorado dn a pakakiskisngkn ko ska sii ko tiyan akn. Allahu Akbar. Manga promise aya o lopa. So samanoto na da ka pakaoma sa alongan a maori na miyataantaam ka dn sangkanan a kobor. Allahu Akbar. So giyangkaya kapatay a di ba magosay na piyakalklk man aya. Piyakalklk a kapatay. Pero so paganay kaya Allah Ta'ala, ina, kullu nafsin dha'iqatul maut. So kon so langon o kiyamansokan sa niyawa na palaya pkataam. Tonaa giyangkoto a giyangkoto sa sangot a taam. Na kagiya barang-barang na aya kataam angka on na mamis a kapatay, adn man aya kataam angka on na mapait a kapatay. Antonaa i ibarat iyan? Na lagid o di magintaw a dowa. Pkhasakit ago kna ba pkhasakit. Giyangkaya pkhasakit na sabap ko pasmo, na da kiyodok ka on a pangnngkn ka mapait. Ari, ino ka di kn sa bgas, mapait ari na. Ino oto kay mapapasmo. Ari na, ino ka di soft drinks, mapait ari na. Ari na, ino ka di kn sa mangga, mapait ari na. O, giyangkaya loto na mapait pn. Mapait pn. Ana ino ka di kn sa cake, mapait ari na. Opama na cake pn na mapait pn. Mapait. Ino ka di paginom sa golat na, mapait ari na. Alay dn. Allahu Akbar. Sabap ko kiyapasmo ko kapagagama. Ari, ino ka di pzambayang. Katerangan ako bo. Ari, ino ka di mbatiya sa pagana dn sa Qur'an. Weh, ino ka masok. Ari, ino ka di pagagama, weh. Sabap ko oman i iyodok rka na mapapasmo ko kapagagama, na mapait mambo a kataam ko kapatay. Kay pasmo, na mapait. Ada balas iyan. Iya pman a kna ba mapapasmo. Ay na. Di ka ptotawan. Na barang mara pman, na imanto, na miptadya kapi. Adi pwede nga di nimbait, na miyakadang-dang kapi. Apiya pn pariya, pinirito niyan itlog na gniyan. Apiya antonaa i pagobay nga on sa raga ka na gniyan, ino oto na kna ba mapapasmo. Oway, na so aya mambo a ibarat iyan na lagid o manga taw. Mangiyan na aya maana niyan na matimbagbangan na sisii sa masgit. Da ngka pn matharo i pmagineg na maona sa pran. Di ngka matharo i pnasbik, ka miyakapasad manasbik. So da a ba ngka kisa a amal a ba niyan di mapnggalbk na mamis mambo a kataman iyan kapakadan sa lomok a patay. Allahu Akbar. So giyai, antonaa i ptharoon sa kapatay? Antonaa giyangkaya kapatay? Di tano di panothol. Opama na miyakaregreg na sabot na piyakalklk. Miyakaregreg na sabot na piyakalklk. So taman imanto na di akn di pamimikiran o antonaa i taam iyan. Antonaa i taam iyan na. Ka ibarat iyan o. Na lagid o Isa alayhis salam. Ha? Tig o manga kaom iyan a, hi Nabiyullah Isa, na asar a manga kagiya ska na aya pkhaoyag ka na mayaw, mayaw na miyatay. Ino nga di tpng iyan oyag ka sa, ha, miyatay, miyatay. Na tig iyan a, opama ka makaoyag, moyag so Allahu Ta'ala. Ino, pagonotan iyo si lolo na rkano, oway, pagonotan ami. Na tig iyan a miyapainal. Antaa i kabaya iyo? Na tig iyan a so Sam, wata o Nuh. Na tig iyan a miyapainal. Misonat so Isa alayhis salam, biyangni niyan ko Allah. Oriyan iyan na tig iyan ko taw a mata na tiyalowan o Isa, "Hay Sam." Na paganay na miyabngkag so lopa. Ikadua niyan oto malo, "Hay Sam." Na direct na miyakapoti ko so bok o Sam. Ikatlo niyan oto malo na giyoto ko manga mabrat iyan a mata niyan, "Hay Isa." Nabiyullah Isa, ska bsar iyan a. Tig iyan a oway. Na tig iyan a mata na miyalk ako. Paganay ako a tig iyan a talowan na tiyabod ako. Na giyoto tig iyan a ikiyaopak ko lopa, ka aya kataw ko ron na baginan so masa a kapakatindg akn sa padang mahsar. So tig iyan so ikadowa rakn oto malo na miyakapoti na bok akn sa kalk akn. Ka aya kataw ko ron na bagi oto so masa a kipagadapan ako ko Kadnan akn. Kagiya tig iyan ko talowan ako a miyailay akn sa kabsanan. Antonaa oto i angin ka? Tig iyan a kagiya kaya manga taw na pagagama siran, o kono aya maana niyan na mapanotol kiran, o antonaa i piyopiyo a matatago sangkanan a kobor. Na tig iyan a Isa, na di nga rakn pagisaan pasi o antonaa i kargn o kobor. Na tig iyan a ino, na tig iyan a aya pasi isaan ka rakn na antonaa i kasakit o sakaratul maut. Na tig o Isa, antonaa on i kasakit iyan? Na tig iyan a samanaya na miyaka-4000 ragon dn a kiyapatay akn, na da akn pn mibogasa so kasakit o kiyapatay akn. Allahu Akbar. Aya 4000 ragon, na da niyan pn mibogasa. Na lagid aya. So di tano pamikiran na adn a miyapanotol sa kitab, aya kon a kaibaratan o kapatay, na lagid o kawa a tiyagoan sa lanan a dominidi na inolog on so manga papanok a oyagoyag, na sa kiyatama iran ron na giyoto i kasakit o kapatay. Adn man a di tero sa lagid o Ibrahim, a iniropa niyan na lagid o 300 afdam a piyakaprngarngan, domagot ko lawas o manosiya. Adn man a romiyopa on sa tig iyan a di ka lagid o aya maana niyan na bago a di niyan sa iniran sambir o ramri na giyamit na romiyakdit na giyoto i kasakit o kapatay. Tig iran a di, aya maana ibarat iyan na lagid a tig iyan o kambing a oyagoyag a liyonitan sa kobal. Aya maana niyan na sa kiyatama niyan on na giyoto i kasakit o kapatay. So piyakamamsa. Da a katawan akn a pinakaminoso na malo magatgatl a palaya oto masakit. Ha? Allahu Akbar. Aya ibarat iyan a miyakaisa iniyo, na ino aya di ta di mapanotol. Adn a aya maana niyan na pakonod a sabot. Opama na pakaraw ko sa pasangot a kasakit a kiyatama niyan on da. Aya ko mabadot so niyawa na angkoto a bago playo da. Ati mo na giyangkoto a kiyalatakayan. Na giyoto i kiyaneg akn o kiyabadot on da niyawa. Ikadowa, miyaneg akn a lagid a giyangkoto a lagid o miyondas a lawas a ig sangkoto a kiyabadot on o niyawa niyan. Ha? Giyoto so pakonod a sabot na aya bo dn i matero na da dn i malima olan. Ha? Aya bo dn i matero na pira ginawa. Lockdown, siya na lockdown roo. Lagid oto, miya-lockdown mambo. Na aya ron miyatay sangkoto a lockdown, siya na lockdown roo. Ikadowa, manga ibarat iyan a lagid a giyangkoto a pakasabot angkoto a pagari tano a ulama na aya bo dn i tero na so kokoom na sisii ko labi. Allahu Akbar. Ino kailangan na so man i galbk o manosiya na oba niyan on kakaonota so pamikiran iyan, poso iyan. Delikado angkoto a masa a kapatay niyan. Aya ibarat iyan na lagid a giyangkoto a sakataw a mama, sa giyangkaya masa tano, imanto na bitabiya ko manga sanggibo. Ariyo, apiya manga milyon ako manga panabiya. Panabiya na so manga baya na osan a manga dato. Imanto, miyapiyapiya ko imanto a kiyababa o manga mama sangkaya masa. O, sakataw aya maana niyan na pagibaratan on. Sa giyangkaya kiyababa o manga mama. Mama a mimbro sa takosa. O, mama a mimbro sa kani, manga fraternity dn ini. Ari sa idam. O. Isa a pagibaratan na lagid a giyangkoto a kambibitiyara iyan. A giyangkoto a kipagibarat on sa giyangkoto a kiyangrupo iran a adn a tig iran a mama a mimbro sa takosa. Inipaingis iyan antonaa i takosa. Takot sa asawa. Oway. Mimbro sa kani, kakaning iran. Aya pn a miyasakit on imanto na adn pn a mama a gagrapon. Sakn a tig iyan giyangkoto a babay. Ipaparang di mister, o di ang pakaspotan a di na tig iyan spot. Allahu Akbar. Aya sobra on imanto na remote. Iya bo a kapamiton iyan a, o, katana ko dn. Ba, na miya, Allahu Akbar. Iya bo a pangiro sa tindog iyan a miyakasongod na angkoto a mama. Lagid iyan, miyakasaysakit iyan, miyakaisa ko na aya. Adn ko na aya maana niyan a mama. Allahu Akbar. Giyangkoto aya maana niyan na di mbibitiyara, aya dapat i wari sa giyangkaya. Opama na giya kalilid a mama imanto, ha. Aya dapat i sa giyangkaya imbtad a pirak. Anda man aya, popotopokan a giya para sa pamilya. Ay, kita kan janari. Na, insha Allah. Ogaid a tig iyan a Sabap a tig iyan ko si misis na lablab akn a mata na iyan. Kabayabayang ko si misis. Oway, sabap ko miyati, pagisarat na, di niyan direk, di ba niyan pkhalk na. Pagisarat na oto a da, para makakobir. Sa tig iyan si misis na, kababayabayang na. Ino ari tig iyan i miyaka, o, 20 ragon ami. Na kailangan a tig iyan a giya so pkiyodas on, kapagadat a giya, ay, tero ngka man i pkhalk ka, di ka pakagaga ba ka. Ikadowa mama na, na ri, dapat ka sangkaya meeting a na ibgay a pira, kay da ko. Di ako niyan pagisi. Tonaa, di ka pagisi. Imbgay nga di. Tig iyan a di ako niyan pagisi. Ini sisi karoma akn ako pagi, na pd ako. Tonaa ako niyan pagisi. Roo kano direct. So, giya. Allahu Akbar. Sabap ko, aya maana niyan, na giya mimbro niyan, adn a sakataw a bai, sii akn pakaoriyo. Last na aya. Giyangkoto a sakataw a bai, na si karoma niyan na mimbro sa tako sa ipkhalklk iyan so babay. Na miyakaisa, giyangkoto a kapagabrod iran. Pagabrod a giyangkoto a babay na miyodas on, tig iyan a, "Mister, pagabrod ako." Kay giyangkaya karoma niyan na tablig. Amir sab. Aya na si Buya Saran na kasi, di tatano, uyog, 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 na angkoto a mama. Tig iyan a imanto na pagodas ako rka ka pagabrod ako. Tig i karoma niyan, antonaa pn i pzaodiyan ka? Antonaa pn a giyangkaya ba ka di pakakan? Tig iyan a kna, pakakan ako. Tig iyan a antonaa i pzaodiyan? Tig iyan a aya kabaya akn na mala a pkabilang akn. Tig iyan a niyawangan so limo o Allah. O, sobra kano. Aya maana tig iyan i di ka ko na manga tablig, limo o Allah, limo o Allah, na da bo ko siya kiboto. Tig iyan a kapiyapiya na ka di ka plako. Tig iyan a ba man aya so kiyatokawi ko. Di ko sa sipakaserto, na ba mapagerna. Da bo. Miyagabrod angkoto a babay, kiyaonotan i karoma niyan. So kiyapakaoma i karoma niyan, na pagambagan iyan, latest na KPY. Direct na di pamasa sa KPY, na miyabayabaya si mama ka san. Di makamotor-motor. Tagini ba, kaino na ini ko sa motor. Kapeto, pagodas pman. Aya isa na manga so na ki, na miyodas on. Tig iyan a antonaa i kowan ka, tig iyan a peto ako, aya ido. Ina, o, antari mama, kabaya iyan a mabeblag iyan si karoma niyan. Mataan ka di akn anan garaw, ba mati, miyabalo ako sa miyangadowa ragon na pagomanan ka pn. Kiyasokodan. Tig iyan a ba man so kiyatokawi ko, antonaa, pagerna ka pman. Pakaserto mo ska. Na tig iyan a mataan a, ano man di ka akala ko ron. Aya miyasowa angkoto a mama na mikidmat bn. Kaya no ari, o. Iskanin i miyamipi, oway, di mangonab sa pinggan. Aya maana niyan na di mananag sa walay. Miyapikir iyan ko na ipaninda niyan a ba man lo kaliwanag i. Lomiyalakaw, miyamadiyan, ha? Gapakay a miyamadiyan sa Malabang, oway, gapakay a piyanda a padiyan. Miyamasa sa manga sda. Miyakaoma sa walay na lagid o inolog a badak. Kadang si karoma niyan. Ina, anda so karoma ko? Tig iyan a ba ndagi angkoto a kowan. So miyangod a kipanogangan ka, tadang aro. Awid angkoto a ito so sda, mimotor man. Aya maana o manga taw a. So kiyapakaoma niyan i panogangan iyan, tig iyan a anda so karoma ka? Tig iyan a, ina oto man oto raka, direct oto sa lagid ingd, di ngka oto pagtda. Tig iyan a katawan so sda, sda niyo dn. Pana mikarata ginawa niyan. Ina on tharoa. Tig iyan a pnotol akn iyan a piyorayaw. So kiyapakaoma niyan sa walay. Piyakaoma mambo giyangkoto a babay, plane na. Piyakaoma sa Quiapo. Kagiya ko makadowa gawii sa Quiapo, kiyatawagan siya giyoto. Pare, Manila ka kasi karoma ka na psakit. Tig iyan a iptd ko wala ka di osan so. Matang a gibo tig iyan a kiyatalikod iyan rakn a pipiyapiya mo. Piyalagoy iyan ako niyan a miyaroptd na giya poso akn. Di akn san lagid so ngowan. Tig iyan i ba ka da iran on tharoa na final na di sakratul maut. Kagiya ko makapito gawii na tiyawagan mambo a roman. Ari, so nga siyagi. Pinta man oto, miyakadowa gawii, miniraot sa pito gawii na da dn matpd a napas iyan. Kiyasakit iron. So nga siyagi, Manila ka, tig iyan a mataan lagi, ibt a rilad lagi, piyadi kami lagi, miyakapagilaya. Lagid iyan, tig iyan a inikidi iyan rakn na di akn iyan khaga. Tig iyan a di kami nga pakaito a manga panogang kami nga. Na ino ka ologan ami ska sa tikit. Arga kami nga, di ngka pikira si karoma ka, na aya arga nga na skami. Na tig iyan a miyatimor kano, ini ko iran sa tikit, miyakap-Manila. Miyanaro sa Quiapo. Giyangkoto a babay na sii bgtad sa second floor. Na sonjo kiyapakaoma iyan giyoto ko paitaw, "Assalamu alaikum." Na sonjo kiyan'ga o babay ko salam i karoma niyan na roo di potos. Aya awid on akal, na 10 rpa ka a wata on. Ikaw bay. A misobra so kad. A miyapito-pito to gawii. Allahu Akbar. Na aya pn a tig iyan giyoto a masakit on, a giya ko lkat na si karoma akn, da akn a tig iyan matigr. Na ino ko aya akn a tig iyan, aya ko malkat akn, na di ka kilala. So na ti sobra pn sa iniyawa tagoto a kaiit malawas iyan. Na di ta man mabtero, i ba miyasakit, i miyakapito-pito gawii. Di ta man mabtero, a kna ba miyasogat a kilang. A ba tig a pakaitr. So, piyapisisay, pisisay, na miyatoon angkoto a hadith. Miyatoon angkoto a hadith. Manga taw a tig o Nabi a pakaoma sa alongan a maori a maonaan iran angkaya manga bai a misobra so kad a ipagigisolawas iran na da na ago rogo. Na go aya maana niyan na mapapnopno a manga orang, manga nipay, a tig o Nabi so tiyan iran. Na inisoto o Fatima, "Ya Rasulullah, na antonaa i dosa angkanan a manga bai?" Na tig iyan a ina, o, tao, giyanan so manga bai a di ran dn pnatangan a di siran di makatharo sa ikarok a poso, manga dn paya. Miyakowa so aya maana niyan, ha? Allahu Akbar. So giya i sabap, manga babay ami a kipagaadatan. Giya kon aya maana niyan. Allahu Akbar. Ha? Kipagkalakan o manga dato, kagiya imanto na. Allahu Akbar. Sabap o kiyapresidente mambo sa pilihan, maana niyan presidente a babay o. Kembo siran kagloriyai, aya mambo pitindgan o manga bai na gapakay a komowa siran sa kadato. Siyempre, kiyagloriya siran na. Imanto na, miyakadakdakl, tabiya makasangibo ko manga babay akn o. O, di olaola, so di olaola, na rila ka. Imanto na, aya maana niyan na so manga bai na kinowa iran so kadato a presidente sa walay, kinowa iran so vice president sa walay, kinowa iran so treasurer sa walay, kinowa iran so auditor sa walay, kinowa iran so chief police sa walay na libor si mister. O. Ino oto tharoa, kinowa iran so chief police sa walay. Na ilaya ka langon a walay ka pinakamala on i ngari na babay. Di ko man a sapi oto da miyalat. Manga wata sa kebegano. Pinakamala i ngari. Allahu Akbar. Di ko man ko pamilya. Aya bo a pakay di mister iyan na pamasa sa rega dowa dalan a. Wa, aya di panonogo. Wa ka sa niyo. Antaa ino oto tharoa, Tres? Na ilay man tig iyan a sa ida bin na pomadi niyo. Na ililista. O, so palapa. Ay, kosay sa tamparan, kosay on. Aya maana niyan na tlo a ti, tlo a ti sa beges, dowa ti a pagiri, 10 a kilo a margas, gula 1 a kilo, sda 1 a kilo. Ata tano, total na ko so arga na, no? Na miyakoma sa padi na, pagari, awas ya, mag-snack ta, gapita. Salamat lagi. Ha? Ino oto di mapanalamat? Salamat lagi ati, maosog a. Giyoto na kena ba? Salamat den. Opama na tig iyan sa kani pakabayad den, miyatay ako sa walay. Di pila na katototal na kaya bayad aken. Oway, opama na tig iyan i pakabayad den iyan. Na, pakapamadiyan si mama. Na, pagigtiyar ka, kena ba aya ko manga na interest. Aya pman ago manga na si auditor. Iyan anda so karatas. Opama na di na tig iyan kalabati sa arga, kaya tsakora ba tlo a ti. Pagitong dowa ti, so gula. Ino a pitharo iran a kiyalabatan on sa salad. Anda na, ino na pantalon ka, papanodong on dyan na. Anda i tatap ko, giya. Iya kargrg na giya, masa tano imanto. Allahu Akbar. Adn a aya maana niyan na katoon a bai a pkhababayaan iyan si ina iyan, si ama iyan, na aya kinitolak niyan ki ina iyan ago si ama iyan na sabap ko mama, marata i adat. Adn mambo a katoon a mama a pkhababayaan iyan si ina iyan, si ama iyan, na aya kinitolak niyan on na sabap ko bai, aya maana niyan na marangit. Adn on aya sakataw a bai. Ha? Allahu Akbar. Sakataw on a bai a miyawarawaraw. Iya rangit. Ari, sii da minom. Na giya angkoto a babay a marangit na tig iyan ki karoma niyan a pagiza na ka ska na smbag ako a. Tig iyan a oway. Tonaa on i pagiza ka. Asar mi da man igira di tano mbitiyarai na ngaya liyon sa walay. Ya. Tig iyan a paganay i pagiza ka na tig iyan a pkhababayaan ka rkami ki ina ka. Tig iyan a koya, wana na pakaiza. Langon. Tig iyan a di isa bo. Pili ka sa isa. Tig iyan a langon. Na tig iyan a maninimoa. Sa kani bali. Magawa ko saka. Tig iyan a pangalan, na taka, tonaa kaini. Tig iyan a tig pkhababayaan rkami a dowa, imanto pili ka di. Tig iyan a osto na pkhababayaan ko saka. Pkhababayaan. Tig iyan a alhamdulillah, pkhababayaan ako nga. Imanto na ptharoon akn rka a di akn pkhababayaan a pagilay si ina ka sangkaya sold a walay. Ana, tig iyan a ina on, anda ko niyan pkabalinga. Anda ko na, tig iyan a pagari akn. Na tig iyan a pn a ama akn, anda ko pkabalinga, imboyan na manga tngd akn, na manga mapatay. Pawitan angkaya mabobog, manga bapa akn. Tharoon iran a wata. Na tig iyan a o di nga pkawa, na sakn i pagawa. Na tig iyan a pangalan a taka maka, idg na ba rka maptharo. Ina, ipaninimo, maninimo ta ka na songowan taw. Inipaninimo iyan on lagi si ina iyan. Tangon ta inipaninimo niyan on na biyawa iyan. So kiyabawa niyan on na plalakaw siran. Na giyangkoto a mama na di mamagitong o anda niyan itdin si ina iyan. Iyan a tig iyan kita di o manga tngd ami na miyapatay ako iran. Iyan kita di o manga bapa akn na, iyan a tig iyan a tanda ko iyan bgan na loks aya. Sii ko sangkoto a kaplalakaw iran. Na miyakagiraw a giyangkoto a ina iyan a orak. Kasisipatan akn ska. Na ilay man sanggibo rka dn a rila, apiya anda ko ngka inibagak. Tig iyan i karitang ko na di rka dn makabinasa ko di nga di kapagintaw ko doniya. Apiya anda ko ngka dn inibagak na rila rka dn sa oway bo a kaplintad a otk, otk ka sa kipapantagn ka ko kararamo di nga rka i karoma ngka na di ako niyan pkailay. Na sanggibo rka dn a rila. Apiya anda ko ngka dn inibagak. Tig iyan a ina, tatargn man ina, tig iyan a di tharo. Oniyan mailay angkoto a miyalala a kayo na tig iyan a ina, sii akn sa ba di bagak sangkaya mala a kayo. Na tig iyan a o ra pitharo akn rka na apiya anda ko kaini bagak na rilad. Na tig iyan a saya o ka songowan akn ska bo i ina, di ako man songowi. Wata ko lay, di ako man songowi. Tig iyan a kna ina ka songowan akn ska bo. Inibagak iyan on si ina iyan. Oman na talikodan iyan na ilay niyan. Ito na man tig iyan i mipegsa akn a loks aya. Miyapikir iyan a pangalk niyan ko balin sa walay na mimistiri. Ko miyaped sa bodi. Na go niyan ragaraga iyan si ina iyan a, "Hey, loks," a tig iyan. "Ino ka sii di matatago?" "Ado," a tig iyan, "a kna. Ka so," a tig iyan, "so wata akn a inibagak ako niyan sii. Na kna," a tig iyan, "ka batoan ako niyan." A tig iyan a, "Babo, isa anan a tina ka a mama. Babo," a tig iyan, "na so man so pangni o manga ina na tatarimaan o Allah. Imanto na palad angka so Allah, na pangni angka ko Allah a pakibono niyan angkanan a wata ka, ka wata anan a da a tadm iyan, wata a da a bali niyan, wata a da a okad iyan ko kinipantag niyan rka." Na miyakatindg angkoto a loks na gomiyoraod na tomiyapnay ko Allah. Ado ya Allah, di akn karaw o ba ka sakiti so wata akn. Ya Allah, na rilai ngka rakn ka kabaya akn man aya angkaya kinibagak akn saya. Kna o ba ko aya di kabaya, ado ya Allah, na di ngka ini pakabinasa ako, di ka pagintaw angkanan a manga wata akn. Ka sanggibo kiran na rila sa kinibagak akn sii. Sa apiya di ako dn pipatoan angkoto a wata akn a mataan-mataan a pagilayn ka so poso akn, ka da dn a ba akn on aya maana niyan na rarangit a maito. Tig iyan sa kataw a mama, di ngka bs, a tig iyan, katawan o antonaa i mambebetad o wata akn, ino nga pakipamangnin a bonoon o Allahu Ta'ala, na di ngka, tig iyan, dapat na ipagiza ka rakn o antonaa i betad iyan. Na tig iyan a antonaa bs i betad iyan? Na tig iyan a skaniyan a mama na miyakapiyapiya rakn anan i adat. Miyakapiyapiya, kinipantagn rakn o wata akn a mama. Ogaid a tig iyan a aya miyakapangaroma on na marata i adat a babay. Aya miyapangaroma niyan na marata i adat a babay. Igira, tig iyan, a aya masa a lalalis niyan so wata akn. O aya mailay akn a tig iyan a makapopoon sa liyo a palalagwid sa kapmbaling iyan sa walay. Na bnar a tig iyan a di ako niyan pagilay na lagid a tig iyan o di nggogonongan a poso akn. Sangkoto aya maana niyan na di niyan kapagadati sii ko wata akn. Inaw a tig iyan a mapasa mapakasold iyan sa sold a ramoding niyan. Ramonsang niyan a manga rata a basa. Aya maana niyan na makaliyo a tig iyan so wata akn na bnar a sisingaan ako niyan. Na mailay akn bo ko bontal iyan so kakakarata a ginawa niyan. Na lagid a tig iyan o prpotn aya maana niyan na poso akn sa di kakarata a ginawa niyan. Tig iyan, mama, o aya bo a iplintad a otak o wata akn a sakn i sambi iyan na ibt ka karaw akn a di ako niyan sii dn patoan. O aya bo a kaptgompiya o pamikiran a giyangkanan a wata akn a mama boto. Na aya maana niyan na sakn i sambi iyan, inarilad lagi. Na so dn so giyan garo angkoto a mama na miyasakop on iyan si ina iyan. A goraok iyan a da a tig iyan, ina ko lay na prilai ako ngka ko kinipantagn akn rka. Katawan akn a mala a da akn rka katarotopi. Ina ko lay na imanto ako pn matgad. Timotimoon so ranon o manga taw ko doniya na da niyan dn a matimbang so ranon o ina sii ko aya maana niyan na wata iyan. Ina ko lay na rilai ako ngka sa giyangkaya maana niyan na aya maana miyanggolawla ko rka. Prilai ako ngka imanto a tig iyan ina na imbaling akn ska. Na tig iyan a wata ko lay na kararangitan dn si karoma nga. Tig iyan a apiya na imbaling akn ska. Na miyailang ka opama angkoto a babay. Sasakopn iyan si ina iyan, na ana mawata mna dawrad. Mimbto a tiyan iyan a mama. Miyaopa ka olo nga. Ino nga pman baling si ina ka, pitharo a rka, di akn kabaya ini ba akn di a pkailay. Na tig iyan a hay bai. So a tig iyan so ranon rakn i ina, na takpang ka angkanan a ranon ka rakn sa maka-70. Na ibt ka dn ka dn a oto so ranon rakn i ina. Ilay man ka apiya pn marata a pinggolawla ko ron, na aya pn a pnggolaw niyan ko Allah na di ako kabinasa. Na ska tig iyan a babay na sambi-sambi angka. Na so a tig iyan so ina akn na anda i kablag iyan rakn na taman sa kapatay akn na da pn a ina akn a gatalo. Anda na tig iyan i kablag rakn i ina, na da ba akn on kisambi papagintaw akn. Apiya pn manga, opama na mangaroma pn so ama akn na da di na aya maana niyan na gasambiyan. Imanto a tig iyan na miyatimor ka, kowa na ska i awa. Kasi tig iyan si ina, aya maana niyan na pakabaling na akn iyan. Tig iyan, pmliin ka. Di ka kapsablawan. Anda di ka tero rka, na minikorot ka dn. Btnga ta tig iyan i, babaya di mababaya sa panogangan iyan. Sold na si ina ka, makakan. Lagi, rarangit a babay. Anda di ka gda man iyan na krdot, na magari, samida. Sa man a pkasingan, na man a pkadnjor. So giya, aya maana niyan na, o. So ina ago so ama, aya maana niyan na di nan makapmbagak ko kipagadat, kapagadat iron, kapagintaw ko ron iyan. Aya lagid iyan na so Musa, kararangirangitan so Musa. Skaniyan i miyapanotol a nabi a piyangrar iyan so kaom iyan. Pito a miyatharo iyan ko kaom iyan a ropa a kapangrar. Paganay ron a pitharo iyan a antaa i makalawan rkano rakn ari sa ilmo. Antaa i makalawan rkano rakn ari sa kapasang. Antaa i makalawan rkano rakn ari sa kaongangan. Antaa i makalawan rkano rakn ari sa kabagr. Antaa i makalawan rkano rakn ari sa paratiyaya. So pito a mota miyatharo iyan. So kiyatharoa niyan ron na tig o Allah, hay Jibril, magaan so magaan na songad ko Musa ka da ko kababayai angkanan a pitharo iyan. Inikararangit on oto o Allahu Ta'ala. Tanodi niyan a tig iyan, ka so a tig iyan so kapagaloy ako kapasang na rabn akn anan. Na so kapmbantog ako ginawa na tambd akn anan. Na inibgay akn a tig o Allah a promise. Inaloy a giyangkoto a ulama angkoto a hadith qudsi, o. Inaloy niyan. Inibgay akn a promise a sadn sa komowa ko aya maana niyan na bantogan akn. Bantogan. A giyanan so rabn akn. Ago so aya maana niyan na kapagaloy ako kamapiyaan. Na giyanan a tig iyan so tambd akn. Na ititidagad akn on so apoy a somasarasm ko alongan a maori. Sakn bo i mapiya a taw, sakn i mala a taw, sakn i mapiya i galbk. Na skano na, Allahu Akbar, marata i galbk. Tharoa ko anan, somiyong mambo giya Jibril. Initong iyan man a, hay Musa, pitharo o Allah, adn a miyakalawan rka sa amal, adn a miyakalawan rka sa paratiyaya, adn a miyakalawan rka sa ilmo, adn a miyakalawan rka sa iman. Tig o Musa, ati miyakalawan rka sa iman. Tig iyan a aya pn a masakit on gari na piyanotol o Allah na dowa kano ko sorga ka. Pagaw nga ko sorga ka. Na miyakaomplakad ko Musa. Ati na pamari Jibril, na payna na pitharo o Allah. Tig iyan a oway, dowa kano ko sorga ka. Pagaw nga ko sorga ka. Ana tig iyan a antaa riyan anan. Tig iyan a padagang sa sda. Ay, padagang sa karni. Padagang a tig iyan sa karni. Na tig iyan a mataan a aya bo inidait rakn o Allahu Ta'ala na padagang sa karni. Aya tig iyan Musa, anda man i kailay ako sa kiyapakalawan iran sa paratiyaya, tig iyan a miyamapita ko sobo. Na pagayan iyan, sagad sa karsada, ana. Aya sobo na, go miyabalag ron so Musa na piyagayanan iyan. Miyailay niyan ba, moto sa karni. Mataan a tig o Musa, anda man i kiyapakapipita iran sa paratiyaya. Ay, siyempre, miyailay niyan na, o. Marasik i ditar, ba mambo a di dagang sa karni a babaro. Sa salamin, di ba nga paka, tatalomba sa kowan, na itam. Natural na, padagang sa sda na marasik i ditar. Mataan a tig iyan a kiyapakalawan iran sa paratiyaya. Pitolog o Musa, di angka di niyan mailay. Miyaoma niyan sa, miyala, ilay niyan sa padi na prantar niyan so karni niyan. O, so kiyapasad iyan marada, pamakaadn a 1 roo ka kilo. Na kilo niyan angkoto isa, kilo niyan di tapok iyan. Aya pn a miyakalawan rakn na tanapok. Na pisimasima o Musa. So kiyapakaobos iyan na miyaling angkoto a mama, kinowa niyan a giyangkoto a itatapok iyan, piyangowa niyan angkoto a manga rba niyan, miyaling. Totondogn o Musa, sa aya maana niyan na paginngka niyan bo ba niyan mailay. So kiyapakaoma angkoto a mama na inolaba niyan so karni, piyangarad iyan, iniloto iyan. So kiyalotoan iyan on na miyanik sa poro, na kinowa niyan a giyangkoto a rba. Miyakalala opama basket, na minibtad, na satiman on a loks. Siyakop iyan na inidirek iyan opama sa CR. Na piyamaigo niyan angkoto a loks. So kiyapamaigo niyan on na siyambian iyan. Oriyan o kiyasambi niyan on na piyakontod iyan sa giyangkoto a pkananan iran. Na oriyan iyan na miyangnat angkoto a wata, na aya maana niyan na di niyan ipanongit angkoto a loks. Oriyan o kiyapakapasad iran koman, na inipanik iyan man sangkoto a poro iran. Na miyaninimo pman angkoto a wata, kapliyo pman, kapsosokat pman sa makan iran. Na so kiyaliyo niyan na inalangan o Musa alayhis salam. Imanto a tig iyan a kailangan na maka-explain ka rakn. Tig o mama i Musa, ino ka nan? Na tig iyan a giyangkaya kiyatharoa on o Allah sa ska i miyakalawan rakn sa paratiyaya na di pkapiya sii ginawa ko. Oway, na aya pn a pitharo iyan na tagaw akn sa kapngkosorga akn. Na tig iyan a alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mataan a tig iyan, hay Musa, imanto ako pn makaparatiyaya a so bs so pangni a ama akn na tatarimaan. Hay Musa, giyangkoto a mama, loks, aya maana niyan na kowa ino akn sa giyangkoto a poro. Na giyoto a tig iyan so ama akn. Na sakopon akn a tig iyan a wit akn sa CR na pamaigoan akn. Na aya tig iyan a olaola niyan, na igira tig iyan a di akn ipamaigoan na tomapnay ko Allah. Ya Allah, giyangkaya wata akn a mapiya ini kaploklok sa wata. Kadnan ko na pangnin akn rka. Baloy angka ini a solda o Musa sii ko kasorgaan iyan. Hay Musa, imanto ako pn matarima a tiyarima o Allahu Ta'ala so aya maana niyan a pangni iyan. Allahu Akbar. Alam pa imigira na, imanto. Ay, di. Ramig miyatptay na taw a ina, da niyan kasaboti kinipntag niyan giya ama iyan ago si ina iyan. Oway, imanto man a da kasaboti, imanto na iptharoon sa kaploklok. Aya bo taman na ama ini kadali akn saka, agi bo di nga oni kanggaga, na giyoto i katawan tano a minitaralo a babaya ka giya ama ka, ito si ina ka. Oway, giyoto i katawan tano, ina, ini kami saka omi, di nga di kanggaga na, iya man, iya, giyoto ko na babaya. So da pn kasaboti. Wanto na aya maana niyan tito a babaya imanto. Allahu Akbar. Miyakasibat a pn lagi. Adn i kiyapakaoma giyangkaya wata na daw, miyaka, ini kadali akn saka. Antonaa i next after iyan ro? Ina ka, so purpose ka. Iya man. Mampa imigiran na. Aya pn i ba iyan gagaks na si ama iyan, na ako na ma so senior ka, pakasambi on na tayra motor. So imanto mambo na miyakasipat a. Anda niyan kagaks a wata kiyo, miyanati na anto na pali kailangan ka, btg na iya wata. Oway, aya maana niyan na da ka saboti a antonaa i kipapantagn o, aya maana niyan na wata sii ko loks iyan. Aya maana niyan na pakaoriyan akn on iyo. Da dn a ri na miyataman makaori. Di karong aya sa alaw na. O. Sakataw ko na bai, adn a wata iyan a botol. Giyangkoto a wata iyan a botol na sisii sa liyo. Na giyangkoto a bai na miyakatlo olan na pkhasakit. Na giyangkoto a kiyatgorar o sakit iyan na miyakis kiya so wata iyan. Ha? Ikaritang ko na sold ka. Allahu Akbar. Na oriyan o kiyapakasold angkoto a wata iyan na di tlali angkoto a ina iyan. Hay ikaritang ko, imanto na miyanakap so pkhagdam akn a masakit. So a tig iyan so kapkhasakit akn sa miyakatlo olan na imanto na tinimbtimbl rakn o Allah a kagagdam akn. Hay ikaritang ko na lagid akn a magagdam a di akn dn a ikagaga. Hay ikaritang ko na lagid akn a aya magagdam a di akn a mipokasa giyangkaya magagdam akn. Hay ikaritang ko na adn a pangnin akn rka. Ina o wata akn, kambok ka dn a mibayang ko doniya na da dn a miyangin akn rka. Imanto ako rka pn a pagangin, hay wata ko lay. Na inismbag on o wata iyan a hay ina ko lay na antonaa oto. Hay tig iyan, ikaritang ko, pamasaan ako ngka sa bolong. Apiya asar bo a malo kalbatan angkaya magagdam akn. Hay ikaritang ko na katawan ka, da dn a ba ko rka miyangin, da a ba ko rka piyamangni. Imanto ako rka bo mangni na di ako ngka psoboa. Allahu Akbar. Hay tig iyan, ina ko lay, imanto dn a tig iyan a pmasa ako dn sa bolong. Daradara ako ngka ka pmasa ako sa bolong. Hay ina ko lay, nayawa ako ngka ka pliyo ako ai na pmasa ako sa bolong. Oriyan iyan, miyanimo sa bgr angkoto a wata na lominiyo mamanti. Na so kiyapakaoma niyan ko liyoliyowan iran na miyakomplak a pkisk. Allahu Akbar. Omplak a giyangkoto a wata a pkhagtan sa kapnggoraok iyan. Ya Allah, rilai ako ngka. Kiyapamokhagan akn si ina. Kiyapamokhagan akn si omi akn. Ina o giyanan pn a kamamangni rakn. Di akn on kibgay so pamangni niyan rakn. Ska i lbi ron a matao ka apiya so sala di pirak akn. Di ako makapangotang ka da tinda pagotang rakn, ka da ko na kibayad akn on. Hay Kadnan ko, ino ako oto lominiyo ka di akn kraw o ba akn pasoboa si ina. Kapagdam iyan, giyoto pn kamangin rakn na psoboon akn a pkharata a ginawa niyan. Ya Allah, na rilai ako ngka. Kiyapamrakan akn si ina akn. Allahu Akbar. Di akn a tig iyan kraw o ba akn pasoboa si ina ka giyoto pn kamamangni rakn. Kadnan ko na di akn kraw a tharo o ba akn tharo a da a pirak akn. Na giyoto a tig iyan i kiyapakayog akn sa pliyo ako ka kowa ako sa bolong. Na Kadnan ko na ska i lbi ron a matao ka apiya so sala na da a pirak akn. Na di ako makapangotang ka da a pagotang rakn ka da ko na galbk akn. Kadnan ko na imanto na sold ako ki ina. Na mamanti a tig iyan na dodokadokawan ako. Na ptharoon akn on a da dn a miyatoon akn a bolong sangkaya manga tinda. Aya tig iyan a Kadnan ko na rilai ako ngka. Oriyan iyan na miyanimo sa bgr angkoto a wata. Na so kiyapanimo iyan sa bgr na somiyolad. Na miyaoma niyan si ina iyan a matay dn. Allahu Akbar. Na so dn so kiyailaya niyan on sa matay dn si ina iyan, na piyalalagoy niyan a di niyan di pangarkan. Hay ina akn, hay ina akn, giyanatan ako ngka na da man a ama akn, da a pagari akn, na o antonaa dn i sowaan akn, ska bo man i lambar akn, hay ina akn, na giyanatan ako ngka pn. Na sabap sangkoto a di niyan on di kiplodai, sangkoto a aya maana niyan na rata a ginawa niyan, na miyailay niyan angkoto a karatas a makakmpli na iyan, aya maana niyan na kiyaboka niyan. So na tig a giyangkoto a ulama tano, so kiyailay niyan on na magaan so magaan na bikar iyan a giyangkoto a karatas. Tig iyan ba a giyangkoto a kapliyo angkoto a wata na mimbaal sangkoto a kasasakiti ki ina iyan, na mimbaal sa aya maana niyan na sorat a imbagak iyan sa giyangkoto a wata iyan, ka adn a aya maana niyan na itotoman iyan. Allahu Akbar. Hay, tig iyan, i karitang ko, di ka man pnggorao ka di akn anan kabaya. Allahu Akbar. Hay, i karitang ko, na kna a tharoon akn rka o ba ko ngka goraoka. Aya tig iyan, di karata a ginawa ka, igira pkhailay akn a pnggoraoka. Katawan akn a tig iyan a imanto na pnggoraoka, na kna ka man. Ado i karitang ko, kapiyapiya ngka na di ka man pnggoraok. Hay karitang ko, katawan akn giyangkoto a kiyaliyo ngka a kasogo ako rka sa bolong na pimbaba akn anan. Allahu Akbar. Katawan akn a da dn a pirak a piya so salat. Katawan ka ino akn ska sogoa. Pimbaba akn a kapakaliyo ngka. Ka di akn karaw o ba ko ngka katanodi ko masa a kambadoti rakn sa niyawa. Di akn karaw o ba ngka mailay amay ka mbadotan ako sa niyawa. Ka kagdam ka pman a tig iyan a tanto so rata a ginawa. Giyoto a tig iyan i kiyababa ko ron sa di pakaliyo akn ska. Ka para di ako makailay sangkoto a masa a kambadoti rakn sa niyawa. Tig iyan i karitang ko na rila rka dn so kiyapamraki ngka rakn. Na anda ngka dn aya tig iyan a aya maana niyan na kapoplano akn ai. Giyangkaya tig iyan a sorat a ibaba akn rka na adn a tig iyan a tamok i ama ka. So a tig iyan so kiyapatay niyan na adn a inibagak iyan rakn a tamok. Lkatan ka tig iyan angkaya igaan akn, na kalotan ka ka aya maana niyan na tatamponan ko san so tamok a igaganat rka i ama ka. Ogaid a tig iyan i karitang ko na saksi ngka ka apiya so salad na da akn anan lbat. Allahu Akbar. Tig iyan i karitang ko na saksi ngka apiya so salad na da dn a ba ko san libat. Kagiya inikalk akn sa aya maana niyan na masa a makinanglan ka na da manggasto ka. Tig iyan i karitang ko na saksi ka on dn. Ka iniganat rka anan na para rka anan, na giyoto a tig iyan i da akn lbat i. Apiya tig iyan so salad na da ko ron lbat sabap para sa ginawa ko. Miyagdam akn a tig iyan a miyasakit ako sa miyakatlo olan na miyadrsa akn a di ako ron makanggasto. Da ako ron a tig iyan osar ka initnan anan a rka. Tig iyan i karitang ko na aya maana niyan na para rka bo anan. So tig a giyangkoto a ulama tano angkoto a gagaw a giyangkoto a ina sangkoto a wata iyan na times 70. Na da niyan pn matimbang so gagaw rktano o Allahu Ta'ala. So gagaw rktano o Allahu Ta'ala. Ino oto? Aya kala i gagaw o Allah na inadn iyan so naraka na piyakitokawan rka. Oway. Inadn iyan so sorga na piyakitokawan rka. Giya so kala i gagaw o Allahu Ta'ala. Ino oto na kagiya kna ba ino inadn so naraka, ha, tanodi niyo. Aya kiyadn ko naraka na pangangalk. Pangangalk. Opama ka kna ba pangangalk, ka langon tano ron tipo, na di niyan pagitokawan o ba na naraka. So inadn so kalaboso o mayor, ka pangangalk. Kna ba langon a taga Poona Bayabo na ba nga pagaloso da sa kalaboso, mami kano. So inadn so kalaboso, ka pangangalk ko manga lalong. Anga makagnk mamankaw so tgoron, anga makagnk aya maana niyan na drug, anga makagnk maginom, so langon o di dosa. Na ano na aya maana niyan na misapar ka niyan pkapira mo ta kalaboso. So mambo so naraka na inadn a pangangalk. Na so di kalk na pagolog on. Na pangangalk oto, ba nga inibagak, ba nga bagak so sambayang. Sa timan bo a wakto a ibagak ka na kiyot ka ko naraka sa isa ka hokab, so isa ka hokab, 80 ragon. Oman i isa ragon on na 360 gawii, na oman i isa alongan on na 1,000 ragon a timbang iyan ko alongan a maori. So tig o Nabi, so di pzambayang na sakataw bo a di pzambayang ko ingd na 70,000 a paniyakit, morka, timlk a pnggabit niyan ko ingd. Omadowa na 140,000 a morka. So tig o Nabi, so sakataw a di pzambayang na timbang a pgrar niyan so Allahu Ta'ala na giyoto i miyapatot on mambo so morka o Allah. So kon so aya maana niyan na di pzambayang, giya bo a karongawi niyan ko walay nga ino oto sunnah o Nabi so kakortina, kataya ko sii ki Molvi Rafiu. Kataya ko sii Ustadh. Ino sunnah ko walay so kakortina. Ka miyaaloy o Nabi a giya bo a karongawi o di pzambayang ko sold a walay nga, na so 40 gawii a ipriski rka o Allah na kowa niyan sa barakah. Giya bo a karongawi ron o di pzambayang, na idapat ka aya na iprmbang ka na di pzambayang. O di na isosold ka na di pzambayang. Iminitama nga. Allahu Akbar. So giya, aya maana niyan na miyaka kadakdakl a manga lalangan o Allah. Ino oto na kagiya o di tano aya pananggilai, na kna ba ino inadn so naraka ka ba pmiritoy sa tolay, ba pmiritoy sa aroan. Kagiya adn a ko naraka na pirito on so taw a siyopak iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Oriyan aya manga babay ami, manga pagari akn, so aya maana niyan na manga lalangan o Allah na titho niyan miyakadakdakl. Lagid iyan a giyangkoto a kinisapar niyan, o aya maana niyan na kapamaganta, o ba tano di pamaganta, giyangkoto a tig o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ithm, wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Inisapar o Allahu Ta'ala so kapanganta, nago so kapamaganta. Imanto, sakn na mapamasa i papamilya, na mas tomo akn a aya siringan akn na drug a di sasoroyan. Oway, tomo akn so drug a di sosoroyan. Ino oto na kagiya sosoroyan. Na so drug. Na so drug, na apiya miyatoyo ka ba kaya, na skaniyan bo. Oway, kna ba ko ron. Na, oway, apiya pkagibiya, kowan iyan, na skaniyan bo oto. Okay, na sosoroyan, ay, titho na mapait a siringan. Di niyan i mapakamblag so karomay. Di niyan i mapakabobono so isa ka walay. Di niyan i mapakatotolak so isa ka pamilya. Inan i kala bisa nga na, aya maana niyan na soroyan. Allahu Akbar. Na imanto, antonaa so aya maana niyan na kasoroyan, kapamaganta. So kon so kapamaganta, manga bai ko agama. Na basta adn a pamaganta, ka imanto na kna ba babay bo, ka taman imanto sa mama, na mimbalik na tamaganta, soroyan o mama. Matabi manga sa gibog mango di giolaola, so giolaola na tarima nga. So aya maana niyan, na anda dn on i kaaloy ako ngaran. Na giya bo kagira on ka kostod. Na miyapd ka sangkoto a dosa niyan. Giya bo kagira on ka kostod na rin, na bnar iyan. Na aya lagid iyan mambo. Allahu Akbar. Na lagid iyan ira kowan a. Wala bo giyanan a mapkatimoan sa igariya. Katimoan sa manga babay a, manga bai a. Ani wala di mamamipit. Ay, way da ni na. Way, katawan a katig iyan so si kowan a. Way, kna ba ini tig iyan kapamaganta ka igi, na bnar ai. Na bnar ai. Di piyamaganta ka na pira ka na bnar ai. Way, so tig iyan so katawan ka. Tig iyan ay, way, mba. Ino man titho na bnar i tig iyan kaya Mranaw ka mata bo. Na giya pakatitho ka o dowa kataw, miyakambitiyarai. Kageteg-geteg iran ta kaya di. Na giya, maap di na, di na nakataw oto na imbibitiyarai iran. Way, di ba, so kon so manga Intsik, na pakambebetogan ka dangan na itago na gabatiya iyan. Oway, so kon mambo so Arab na patowa nga, ha? Allahu Akbar, di nga bari sii a gabatiya iyan. So Apo na sii ka surat sa pakatindg nga sii na gabatiya iyan. Aya Mranaw na tiniyas bo, miyakambitiyarai. Allahu Akbar. Wala bo ira giyangkoto a manga lagid iyan, ha? Ibo a ginawa niyan. Miyakasinabotan iyan, ada sii ko lawig a maito, ro tafsir ito. Miyakasinabotan. So opama na tiniyas bo sa giya kabrait a Mranaw. Na imanto mambo na misobra-sobra i kabrait tano. Taman imanto, apiya sa tadjan o manga sinabotan a manga Mranaw. Misobra so kabrait, na apiya so lagid ka Mranaw imanto na di nga pzabotan. Oway, antonaa i di nga kasabotan? Na ba anda makaparatiyaya kano ron? Di ba giyanan a kowan, ini. Ha? Miyatay kon si kowan. Antonaa on, ino so miyadadala i manga bolawan. So kowan, saya na, romarang ka sii da bo biya malay tamokan. Iyo, miyatay so oto. Na antonaa i ptharoon iyan a ikadowa? Miyatay, malay tamok. Antonaa i last a ptharoon iyan? Ini, di oto di sambayang. Tig iyan a kowan, adi, ini, tig iyan a pnay tano oto. Aya di nitharo, na babay mambo di pzambayang. So giyoto i di kasaboti sangkaya Mranaw. Na ini mambo na mama. Miyatay kon ari siya giyoto na. Antari, so da, kowan a malaro i tamokan. Ama so mala sa i tamokan. Iri sambayang siya giyoto. Tig iyan a kowan ari ka di, tig iyan a pagikhtiyar kano san. Aya mambo di nitharo na di pzambayang, so di ka makapzinabotan a taw. Ati katawan na kapzinabotan, di pzambayang, na ngemaw. Ino oto di pzambayang. Ino di na ngoto a masgit a, lalangon na ngoto a di, ha? O makapzamano, mataan a aya giyoto a tig iyan i miyagontong, a mbota-bota. Ari ino oto, oto a pzambayang na sa masgit. Ini sa ina na kapna, miyagontong, so pzambayang a masgit. Na ska na miyakapzamano, ka di ka mditsopaw. Miyakapiyagi. So di sabotan, apiya ngaya ba Mranaw pn imanto, na di miyakadodog imanto. Di tano aya maana niyan na makapzinabotan. So lagid iyan mambo, aya maana niyan na adn a manga taw a do. Anda niyan kapagalay iran o manga ingaran o pd iran. Katawan a kasoda da biyatan iyan, ka ino kon so kowan, piyoran anan. Tig iyan a ina osto. Na aya awid on akal. Na may mapgaganat siran na tig iyan a ini. O, ba ngoto tataroa ka ipawala ko mboto. O, towan ka tig iyan a di on, di on a ska di lbi ron a saksi ka da ko anan matharo. Kobir pman. Giya bo tig o Nabi a kaaloya ngka ko pawing o pagari ngka a Muslim, na lagid o giba ka a Kaaba. Ikadowa na giya bo a kaaloya ngka ko pawing o pagari ngka a Muslim, na lagid o kiyalka a mailaw. Ikatlo na giya bo a kaaloya ngka ko pawing o pagari ngka a Muslim, na timbang a biyono ka so 70,000 a malaikat a di toaf sii sa Kaaba. Ikapat na giya bo a kaaloya ngka ko pawing o pagari ngka a Muslim, na timbang a tiyotong ka so 40 gawii a piyagamalan ka. Wailul likulli humazatil lumazatin wallah. Sangat a siksa a bagian o manitaliantaan a mamakasodi. So, insha Allah, apiya sii tano ba aya maana niyan na giya tago sa diyangka. Paroman anan bo. So, aya maana niyan na balas, angkaya kiyaplimolimo tano na di tatalikan o Allah. Na mbabaad niyan. Aya maana niyan na itoron iyan rktano, aya maana pakambagian iyan on, na giyangkoto a loks tano, pagari tano a mingot sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Baloyin o Allah ta'ala so kobor iyan a sombi o sorga. Allahumma amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam.